העכסטע טעג פון א אידישע נשמה, וואס אלע טויערן זענען אפן, אלע שערי שמים פתוחים, דאך נישטא וואס נישט, אלע אלע טויערן אפן, נאר ווי דער סאטמאר רב געזאגט, זאג פאר כל נדרי אמאל, אלע טויערן זענען אפן. די ערשטע תורה איז די הארץ, לאמיר עפענען די הארץ, עפענען די הערצער, אלע טויערן אפן צו מ לכל המשתמע מזה, די לשון הרמב ם אין הלכות תשובה, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה היא לעולם, אבער בעשרה הימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת מיד. יעדע תפילה היינט יפה ביותר מתקבלת מיד, במה דבר שנאמר דרשו השם בהמצאו במה דברים אמורים ביחיד, יעדע איד האט היינט די גרעסטע כוחות, יעדע איד, נאר לאמיר זיך געבן א גארטל אונטער, ווען ס'איז אפן אלעס און מען ווארט איז עס מיטן אחריות אויך. די לחם משנה אין הלכות תשובה פרעגט ער דארטן, ער פרעגט א קשיא אז די גמרא זאגט בינונים תלויים ועומדים זכו לחיים לא זכו חלילה, פרעגט די לחם משנה וויאזוי שייך ביי בינונים לא זכו? ווער ס'האט געלערנט די גמרא ראש השנה יט ז, די גמרא זאגט שטענדיג ווען ס'איז האלב האלב איז מטה כלפי חסד, ווי קען זיין בינונים לא זכו פרעגט די לחם משנה, ס'איז שטענדיג מטה כלפי חסד, די גמרא אפילו שמועסט אויס ווי אזוי איז מטה כלפי חסד, דא עדיין די גמרא מעבר ראשון ראשון אז יעדע ערשטע עבירה נעמט די אייבישטער אראפ, ער נעמט אראפ ממילא בלייבט נישט קען עס שוין נישט זיין קיין בינוני איז מכריע צו כובשו צו צו נישטא אבער שטענדיג פרעגט די לחם משנה איז מטה כלפי חסד, וואס הייסט וויאזוי קען זיין ביי בינוני לא זכו? ער זאגט אביסל א שארפע תשובה, אבער מען דאס איז דאך היינט עשרת ימי תשובה. ער זאגט א בינוני, עשרת ימי תשובה, טאמער טוט ער נישט תשובה, איז נוסף עוון על עוונותיו, ער איז שוין נישט קיין בינוני. ווייל עשרת ימי תשובה, דו בלייבסט נאך, דו בלייבסט דער זעלבער, עשרת ימי תשובה דארף מען זיך, ער טוט נישט תשובה איז א עוון נוסף, ממילא איז דער אייבערשטער אפען. אזוי טייטשט די מהרשא, פארשטיין ס'איז אנדערע טעג, דער רבונו של עולם בהימצאו אין אביסל א ס'איז אנדערע לופטל און אנדערש, די מהרשא זאגט אין ראש השנה י ח, וואס אלע געדענקען צום גדליה, אשר הרגו ישמעאל בן נתניה האט אים געהארגעט, זאגט די גמרא ללמדך שהשקילו מיתת צדיקים כשריפת בית אלוקינו. פרעגט די מהרשא, מיתת די פאסט ווייל ס'איז אוועק א צדיק כשריפת בית אלוקינו? זאגט עס אויסקומען דארף מען כמעט א גאנצע יאר פאסטן. יעדן טאג איז דא סילוקה של צדיקים. יעדן טאג איז דא עס איז ארויסגעקומען דא צו פאסטן די גאנצע צייט. זאגט די מהרשא, זאגט די מהרשא דעם לשון, לפי שזה נעשה בעשרת ימי תשובה, ער האט אים געהארגעט עשרת ימי תשובה, ואוי לו לישמעאל שהרגו להתעורר בתשובה, ואילו היה חושש בכך. והוסיף צרה לישראל בהריגה לגדליה שהיה צרה לכלל ישראל, אויף דעם פאסט מען. עשרת ימי תשובה קען געשען אזא זאך? אויף דעם פאסט מען. ס'איז די צווייטע תשובה פון די מהרש"א. טייטש עשרת ימי תשובה, די לופטל אנדערש, ס'איז תשובה מיט תפילה, אלץ אנדערש, נישט די זעלבע תפילה, נישט די זעלבע, גארנישט נישט די זעלבע. דאס איז די כח התפילה, נישט מסיח דעת זיין די כוחות אדירים וואס יעדער יחיד פארמאגט היינט. לשון הרמב ם נאכאמאל, מען דארף זיך עס דערמאנען פאר יעדע תפילה, פאר יעדע סליחות, פאר יעדע תהילים וואס דו מאכסט, פאר יעדן דאס, זיך געדענקען אז די תפילה היינט יפה היא ביותר ומתקבלת מיד. ס'איז א אנדערע תפילה. דאס איז מיטן אחריות אויכעט. רשי הקדוש זאגט אויפן פסוק דרשו השם בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב. און דאך ידוע אלע ווייסן די גמרא זאגט בהמצאו דאס איז היינט עשרת ימי תשובה. זאגט רשי די לשון זאגט רשי דרשו השם בהמצאו זאגט רשי קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. קודם גזר דין, בעוד ש דער רבונו של עולם זאגט זוך מיר ווען איך זאג דיר זוך מיר. קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. מ'דארף עס געדענקען ווען מ'שטעלט זיך דאווענען, דאווען נישט די זעלבע פונקט ווי קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. אביסל ממחיש צו זיין דעם רשי, זיצט דא מיט אונז א חשוב'ער מארקאנער רב שליטא, און ער האט מיר דערציילט, ער האט מיר דערציילט, ער האט געזאגט די קראסנער רב האט געזאגט פאר סליחות, אבער איך מיין אז דא ביי די רשי איז דאס ממחיש מורא'דיג דעם בהימצאו. ער האט דערציילט אזוי, ס'איז דא א אינגל אין בני ברק, איך ווייס גראדע די משפחה זיינע אויך פונעם אינגל, ווייס נישט זאגן דא די נאמען אויך, אבער דער א אינגל אין בני ברק וואס לא עלינו ולא עליכם, די ראי' האט אנגעהויבן צו ווערן שוואכער און שוואכער, ס'האט אנגעהויבן אראפצוגיין אראפצוגיין, און ס'איז געווארן, איז געווען די מצב איז געווען ביטער, און אין ארץ ישראל איז נישט געווען קיין מנתח וואס זאל קענען אויף דעם אפערירן, מיילעך פירער האט אים געשאפט, איין דאקטער איז דא א יחיד היינט אין די וועלט, אין טעקסעס, אין טעקסעס אויף אזא אפעראציע, א יחיד אין די וועלט, און ער האט אים מסדר געווען, מיילעך פירער האט אים מסדר געווען פאר דעם אינגל א אפוינטמענט, ווען? אין זעקס חדשים ארום אפעראציע אין טעקסעס, זיי שטייען דא מיטן האנט אויפן הארץ, זיי ציטערן דא יעדן טאג וואס דא גייט זיין, ער קען פארלירן די ראי'. און ס'איז נישטא, ער קען נישט פריער. דער דאקטער אין טעקסעס האט נישט געוואלט פריער, ער קען נישט. זעקס חדשים ארום, ס'איז אריבער א חודש, רבותי, איז געווען דא א גרויסע כינוס פון אלע דאקטוירים אין די וועלט, איינער אויף די אויגן, איינער אויף די אויער, איינער אויף די מאגן, איינער אויף די מויל, איינער אויף די קאפ, אלע דאקטוירים, א גרויסע כינוס אין ארץ ישראל. דער דאקטער פון טעקסעס, ער איז געווען דא אויך אלס אויגן דאקטער. און ס'איז געווען א גרויסע כינוס, ס'האט געדארפט זיין דריי טעג. און למעשה איז די מארגן סיבות און סיבות שוין ס'איז בטל געווארן די דריטע טאג, די דריטע טאג איז בטל געווארן, איז געווען דאקטוירים וואס זענען אהיים געפארן, און ס'איז געווען דאקטוירים וואס מ'האט זיי געפירט דא אביסעלע באווייזן, ארום באווייזן, דעם דאקטער פון טעקסעס האט מען אויך ארום געפירט דא באווייזן דא אין ארץ ישראל, דער דאקטער פון טעקסעס איז א איד, א פרייער אבער איז א איד. און מ'האט אים ארום גענומען, מ'האט זיי גענומען קודם אין פאנאוויטשע ישיבה, געזען ארון קודש פון גאלד, שפעטער האט מען ארום גענומען, אראפ גענומען לעבן פאנאוויטש איז דא א גרויסע גמח, גרויסע גמח וואס ס'פירט זיך ביז שפעט ביינאכט, די עולם דא ווייסט פון דעם, וואס פירט זיך ביז גאר שפעט ביינאכט דארטן, און דער דאקטער פון טעקסעס, א איד איז ער, איז א פרייער, האט געזען ווי מענטשן ארבעטן אזוי א גמח פאר א צווייטן שלא על מנת לקבל פרס, מ'שלאפט נישט קיין נעכט, ער איז נדלק בו הניצוץ, זיך אים געבן א צינד אן, ער איז דאך אויך א איד, עס האט אים אנגעצינדן א קנאת סופרים, ער האט מקנא געווען, טוט אזוי פאר אידן, האט ער זיך דערמאנט אז ס'איז דא דא א בני ברק'ער אינגל וואס ער האט צוגעזאגט, ער האט געזאגט נאר נאך זעקס חדשים, מאכן מיר א גמח, ער וויל אים, ער וויל אים גיין אפערירן שוין. ער קלינגט אן צו ר' מיילעך פירער, דער דאקטער פון טעקסעס, און ער האט אים געזאגט אז איך בין יעצט דא, און יעצט דא, הער זיך איין, איך קען דיר יעצט מסדר זיין, דו ביסט מסדר א שפיטאל, קען מען דיר מסדר זיין די אפעראציע דא, און די עולם פארשטייט אליין די אפעראציע אין דא קאסט נישט קיין פיאסטער, קיין טעקסעס דאס דארף קאסטן א האלבן מיליאן דאלער, א האלבן מיליאן דאלער, יא די גאנצע דאס, און אין בני ברק דארף עס נישט קאסטן, בכלל דאקטוירים קומען זיך לערנען, ס'איז א גאנצע דאס, מיילעך פירער האט שוין מסדר געווען מיין אישי. דעם חדר ניתוח אלץ האט ער מסדר געווען. חדר ניתוח געווארן מסודר. דער דאקטער פון טעקסעס דארף נישט קאסטן קיין פיאסטער. יעצט האט אים יעצט האט אים געכאפט אזוי א ברען, ער האט מברר געווען ביי זיין סעקערטער די אדרעס פון דעם דעם פון דעם משפחה אין בני ברק, ער גייט אליין ארויף אים מודיע זיין אז ער גייט דא מאכן די אפעראציע, מען דארף נישט אפלאזן קיין שטוב מיט קינדער, מען דארף נישט אפלאזן נישט קיין האלבע מיליאן דאלער, ס'קאסט קיין פיאסטער נישט. ער גייט ארויף צו אים אין שטוב, ס'איז געווען בשעות הצהריים מיטאג, און ער קלאפט אין טיר, און די אינגל האט אים געעפנט, טאקע דער אינגל, דער אינגל וואס האט צוטון מיט די אויגן, זאגט ער, רוף דיין טאטן, זאגט מיין טאטע שלאפט, זאג דיין טאטן דער דאקטער פון טעקסעס איז דא, טאטי, דער דאקטער פון טעקסעס איז דא, דער טאטע האט געמיינט ער רעדט פון חלום, מיינט עפעס פון חלום רעדט ער, זאגט גיי לאמיר שלאפן, האט ער געזאגט זאג דיין טאטן, זאגט דער דאקטער פארן אינגל, זאג דיין טאטן אז ער זוכט מיר, איך בין יעצט ביי די טיר, איך בין געקומען צו אים. טאטע ער זאגט אז דו זוכסט אים, זאג ער לאז מיר שלאפן, לאז מיר שלאפן, טאטע ממשיך געווען שלאפן, דער דאקטער האט פון דארטן אוועק געגאנגען בבושת פנים, האט זיך באליידיגט אויכעט, בושת פנים, און ער האט זיך געפארן קיין טעקסעס, דאך געווען אפאר נאך א טאג, אריבער צוויי טעג, ר' מיילעך פירער טרעפט דעם טאטן, און ער פרעגט אים נו וואס הערט זיך, וויאזוי די אויגן, ער איז געווען זיכער ער האט זיך שוין נאך אפעראציע, ער האט דאך מסדר געווען די חלק. וואס? גארנישט. וואס איז נישט געווען קיין אפעראציע? וואס הייסט אפעראציע? טאטע האט נישט געוואוסט וואס ער רעדט צו אים אפילו. וואסערע אפעראציע? האט גלייך מיילעך פירער אויפגעהויבן א טעלעפאן צו דעם דאקטער קיין טעקסעס, ער זאגט אים איך פארשטיי נישט, איך האב דיר צוגעגרייט רעדן מיט אייך, ס'איז נישט געווען קיין אפעראציע? ער האט אים געזאגט, טו מיר א טובה, דערמאן מיר נישט די מעשה. ער האט זיך אזוי באליידיגט, ער האט זיך אזוי באליידיגט, איך בין ארויף צו אים אין שטוב, דער גרויסער דאקטאר איז ארויף צו אים אין שטוב, און האט אים אזוי, ער האט זיך, דערמאן מיר נישט די מעשה. תכלית, סוף דבר. מען האט געדארפט ווארטן פינף חדשים, נאך פינף חדשים, אפלאזן א שטוב מיט קינדער, מיט טאטע מאמע, אראפגעפארן קיין טעקסעס האט געקאסט א האלבן מיליאן דאלער. עד כאן המעשה. דאס איז די גרעסטע המחשה וואס רשי זאגט בהמצאו קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשיני, דער רבש"ע זאגט איך קלאפ יעצט ביי דיר אין די טיר, יעצט קאסט נישט קיין האלבן מיליאן דאלער גארנישט, קאסט פשוט דיין הארץ זאל צו מיר שרייען, און זאג מיר נישט איך בין יעצט שלעפעריג, איך האלט יעצט אינמיטן שלאפן יעצט מיטאג, איך האלט יעצט אינמיטן שלאפן, ווייל פארשלאפסט קען נישט קאסטן א האלבן מיליאן דאלער, פארשלעפ נישט די טעג, פארשלעפ נישט די טעג, איך קלאפ דיר יעצט אין טיר, זאג מיר נישט ביסט שלעפעריג און נישט שלעפעריג, בהמצאו קודם גזר דין בעוד שהוא אומר לכם דרשוני, רבונו של עולם ס'קלאפט אן אין יעדן אידיש הארץ איך בין דא, איך בין דא, און ממילא דארף עס זיין אביסעלע מיט א שטארקייט, ביי יעדן איינעם איז ער דא, חזל זאגן די גמרא זאגט אין ראש השנה י"ח עד כדי כך, שטייט אין פסוק ויהי כעשרת הימים ויגף השם את נבל, אריבער צען טעג, פרעגט די הייליגע גמרא הני י' ימים מאי עבידתייהו, וואס איז אריבער צען טעג, וואס איז צען טעג, וואס איז געווען, זאגט די גמרא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, אלו י' ימים איז געווען די צען טעג שבין ראש השנה ויום הכיפורים, דער רבונו של עולם האט געוואלט געווארט נבל זאל תשובה טון, נבל האט געווארט ער זאל תשובה טון, האט זיך נישט געכאפט אז ער איז מיין תשובה, ויגף השם, נבל האט נישט געהאט דעם שכל, די וועלט זאגט אז א א א א דאס טייטש א פסוק אין תהילים ל"ח מכל פשעי הצילני חרפת נבל אל תשימני, איך זאל וויסן זי יא זיך צו כאפן אז ער איז מיין תשובה, וויסן וואסערע כוחות דו האסט, קודם גזר דין בעוד שיום עליכם להשינוי די מדרש זאגט די וואך, מדרש תנחומא האזיני ד', זאגט די מדרש די וואך דעם לשון, ואם עשיתם תשובה לפני בלב שלם אני אקבל אתכם ואדין אתכם לכף זכות, זאגט די מדרש ששערי שמים פתוחים ואשמע תפילתכם, ששערי שמים פתוחים ואשמע תפילתכם, שאני משגיח ואנחנו לא נמצאים אצל עד שלא יחתם גזר דין ביום הכיפורים. ביז נעילה איז אלע שערי שמים אפן, ואשמע תפילתכם עד שלא יחתם גזר דין ביום הכיפורים, לכך נאמר דרשו השם בהימצאו. די כוחות אדירים, נישט מסיח דעת זיין אויף קיין מינוט, ממילא וועסטו נישט פארשלעפן אזוי די טעג. די ערוך לנר האט געשמועסט יענע וואך, יענע יאר הייסט עס, האט מען גערעדט די ערוך לנר וואס ער זאגט אז אונז פסק'ען מיר דאך ווי רבי יצחק אז יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין. נו אז יפה צעקה בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין, פרעגט די ערוך לנר וואס מאכסטו אזא גרויסע עסק אויף עשרת ימי תשובה כל נדרי? יפה צעקה בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין קענסט שרייען א גאנץ יאר, א גאנץ יאר קענסטו שרייען, וואס איז, קענסט דאך שרייען א גאנץ יאר. זאגט די ערוך לנר די לשון זאגט ער אוודאי יפה צעקה טייטש איז יפה ס'האט א כח ס'האט א כח מ'זעהט א גאנץ יאר ווי צעקות העלפט אוודאי זעהט מען אבער נסתרות השם אלוקינו ס'איז דא זאכן וואס ס'איז דא זאכן וואס אונז פארשטייען מיר נישט און מ'איז נישט געהאלפן געווארן מיט פארוואס ווייל יפה צעקה טייטש איז ס'האט דעם כח אבער ס'איז נישט זיכער יפה ס'האט דעם כח נישט זיכער אבער זאגט ער די לשון שאני עשרת ימי תשובה דאפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. הערט א לשון. אפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. וואס הייסט לגמרי? לגמרי ווייסט ווייסט אז מ'דארף עס נישט אפילו איבערפירן אויף א אנדערע זאך, ווייסט דאך די עגמת נפש אנשטאט דאס. נע, נקרע דינו לגמרי, צופליקט עס אינגאנצן. לגמרי. ס'איז א כוחות אדירים היינטיגע טעג. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דארף מען אונז אויסנוצן די טעג אזוי בכמות ובאיכות. ער ברענגט רבי שלמה בלוך איז געווען א תלמיד פון חפץ חיים. ברענגט אז די חפץ חיים האט געשריגן דעם עולם דארטן אל תתנו דמי לו. האט ער געזאגט זיי שיקן דעם עולם אל תתנו דמי לו, איר זאלט אים נישט שווייגן. כביכול שריי האסט כוחות היינט, שווייג נישט, שווייג נישט, שריי. אזוי שריי די טייטש וואס מען האט געזאגט אין תראה אבן, תראה אבן זאגט אז ווען מען רעדט די טעג אין תפילה. איז נישט עפעס א תפילה זאגט ער, נאר די טייטש איז דאס איז שידפוק על שערי רחמים בתפילה ובקשה יתירה, תפילה בתפילה קלאפן טירן. געהאט גערעדט דאס הייסט געדאווענט חשוב'ן פאקן ושכל ושכל דפקן רחמים חיים די כפל הלשון האט מיר געזאגט א אינגערמאן רבי יאסל זילבערמאן. א אינגערמאן וואס ער קען הצלה אויכעט, הייסט רבי יוסל זילבער, זאגט ער האט יענע וואך געקלאפט אין טיר, איינער האט דארטן געקלאפט, נישט געקלאפט, נאר האט ממש עס איז געווען קולות, געשטויסן די טיר, ער האט זיך דערשראקן, ער האט זיך דערשראקן, ער גייט ער גייט צו צו די טיר, זעט ער דארטן א שכן זיינע, האט געהאלטן א baby פון א האלבע יאר וואס האט פארלוירן די מוטער, און האט געקלאפט, ער איז א הצלה מענטש האט גלייך. זאגט ער האט פארשטאנען יעצט וואס הייסט כדלים חשובים פאקט לשכל ושכל דפקנו רחם חיים וואס די כפל הלשון איז. קנאקן טירן שידפוק על שערי רחמים בתפילה ובקשה יתירה אנט אנדערע טעג אנט קלאפן מ'רייסט וועלטן אנט אנט שלש עשרה מידות שלש עשרה מידות. א תשובה פון משה פיינשטיין אין אגרות משה איינער פרעגט אים אז טאמער ער האט שוין געזאגט סליחות ער האט שוין געדאווענט פרעגט אים בכלל די עולם זאגט שלש עשרה מידות בין איך מחיוב מיטצוזאגן? צו ס'איז פונקט ווי קדושה? ס'איז פונקט ווי קדושה מ'דארף מיטזאגן? שרייבט ער אים אזוי, ס'איז נישטא קיין חיוב, ביסט נישט מחיוב, אבער מנהג ישראל איז יא מיטצוזאגן. והטעם לדבר, זאגט רבי משה פיינשטיין ווייזט אויס, ווייל ווען אפילו מ'מעג מיט צען מענטשן זאגן שלש עשרה מידות, אבער ווען מערער מענטשן זאגן איז א גרעסערע התעוררות רחמים אויבן, ממילא ביסטו מיטיב עם הבריות מיט דעם. מ'מיינט מער בכמות ובאיכות. וויסן מיר זענען אין אנדערע טעג, ס'בלאזט א אנדערע לופטל. וואס איז די אנדערע לופטל? א מיר זעהן א צוויי הלכות וואס ס'ווערט געברענגט אין טור, וואס הלכות וואס מען פסק'נט נישט, עס איז מען פירט זיך נישט אזוי, אבער וואס דער לימוד דערפון איז, אין הלכה שטייט, די טור ברענגט אין תר"ב, ונוהגין בספרד. שגם בשבת מרבין לומר סליחות ותחנונים. נוהגין בספרד אז שבת זאגט מען אויך סליחות. שבת זאגט מען סליחות? פרעגט גלייך די טור וואס איז די היתר צו דעם? דאך אין מתריעין בשבת. אין מתריעין בשבת, מתריעין הייסט דאך די זאגן די עננו. אין מתריעין בשבת, וואס איז די היתר צו זאגן סליחות? זאגט די בית יוסף גלייך אויפן דעם, ונראה לי ליתן טעם למנהגם. הערט ווי זי האט געלערנט דא פשט. נראה ליתן טעם למנהגם פארוואס האבן זיי יא געזאגט סליחות שבת? זאגט ער ווייל זיי האלטן די סבירא ליה פונקט ווי די מאן דאמר אז ס'איז דא איין זאך וואס מ'מעג מתריע זיין שבת, ווען מעג מען מתריע זיין שבת? על עיר שהקיפוה אויבים או נהר וואס גוים צו א נהר איז מקיף דעמאלטס מעג מען מתריע בשבת פארוואס? ווייל ס'איז פיקוח נפש מעג מען מתריע בשבת. די בית יוסף רופט עס נישט אן פי ער רופט עס אן דבר נחוץ ווייל ס'איז א דבר נחוץ פאר דערפאר מעג מען מתריע בשבת. שרייבט זאגט די בית יוסף דעם לשון. וכיוון דבעשרת ימי תשובה התפילה נשמעת יותר מבימים אחרים, היינט הערט מען אויס די תפילה מער פון בימים אחרים, וגם באותם הימים הוא אדם מוכן להיות נגמר דינו ביום הכיפורים, דו האלטסט דיך דא פארן גמר דין, איז אין לך דבר נחוץ יותר מזה, נישטא קיין גרעסערע פיקוח נפש, דערפאר מעג מען זאגן סליחות שבת אויכעט. איר פארשטייט וואס דא טוט זיך? כיוון דבעשרת ימי תשובה התפילה נשמעת יותר מבימים אחרים. היינט רעדט מען אויס די תפילה מער, וגם באותם הימים האדם מוכן להיות נגמר דינו, ביום הכיפורים איז אין לך דבר נחוץ יותר מזה, נישטא גרעסער פיקוח נפש. רבותי אונז פסק'ען נישט אזוי, אונז זאגן מיר נישט שבת קיין סליחות, דער טור אליין זאגט דאך קלאר, אבער דו זאלסט וויסן פאר ווען דו גייסט זאגן סליחות אינמיטן וואך, אז ס'איז א סליחות איז פיקוח נפש, ס'איז נישט עפעס כאפן כאפט אריין א מנין, ס'איז סליחות אין לך דבר נחוץ יותר מזה. עד כדי כך וואס איז געווען אזא אזא צד אויף שבת, צו נאך א הלכה וואס מען פסק'נט נישט, די טור ברענגט אין תקצ"ז, זאגט פון די וואס מען פסק'נט נישט אבער זעהן ער ברענגט די די רב נטרונאי גאון, רב נטרונאי גאון זאגט, שטייט דאך ביי די עולם שטייט אין הלכה שטייט דאך אנטי שוואכע דורות, אין הלכה שטייט דאך וועגן פאסטן עשרת ימי תשובה, עשרת ימי תשובה, איז ברענגט ער זאגט די טור אין תקצ"ז פון רב נטרונאי גאון, אז שבת שובה מיט די צווייטע טאג ראש השנה זאל מען אויך פאסטן, ערשטע טאג ראש השנה נישט, אבער צווייטע טאג ראש השנה שבת שובה זאל מען אויך פאסטן. זאגט די טור דעם לשון, אפילו אז מען טאר דאך נישט שבת ויום טוב פאסטן, שבת ויום טוב טאר מען דאך נישט פאסטן, אבער משום דעשרה ימים אלו אינון משונין משאר כל ימות השנה, ס'איז אנדערש, ס'איז אנדערע טעג, ס'איז אנדערע טעג. רבותי אונז פאסט מען נישט שבת, אונז פאסט מען ליידער שוואכע דורות קען נישט אינמיטן וואך אויך פאסטן, אבער זאלסט פארשטיין משונין מכל ימות השנה, זאלסט פארשטיין גוט כלפי אלע אנדערע זאכן, כלפי די אויגן, די מויל, די גלידער, די פאלאפעל, מען לעבט היינט אנדערש אז ס'איז דא אזעלכע זאכן, געדענקען. געדענקען אויך אז מען האט געשמועסט די האלט היינט האלטסטו די שאלאט אין די הענט וואס מען האט גערעדט ביי דעם קאראוואן, די האלטסט היינט ביי דיר די שאלאט אין די הענט. די פלא יועץ ברענגט אז די הפרש וואס איז דא צווישן עשרת ימי תשובה מיט אנדערע טעג מיט א גאנץ יאר כלפי תפילות, תשובה איז תפילה, זאגט די פלא יועץ איז א הפרש כהפרש האור מהחושך. אנדערע זאכן אינגאנצן היינטיגע תפילות. ווי מצא די כסא הכבוד איז דא, ער גיט דיר אלע שליסלען, לאמיר זיך געבן א שאקל. נו איר ווייסט אין פוילן פלעגט מען זאגן אז אין ווארשע דארטן ס'איז אנגעקומען די באן, אנגעקומען די עשירים, און די עשירים דרייען זיך ווער דרייט זיך נאך? גנבים! אלע גנבים! געווען אזא שיטה פון גנבים, ווי אזוי האט מען גע'גנב'עט א געווארפן א הונדערטער אויף די ערד, אראפגעווארפן א הונדערטער, דער גביר האט זיך אראפגעבויגן אויפהייבן דעם הונדערטער, ער בייגט זיך אראפ אויפהייבן די הונדערטער, און דעמאלטס האט די גנב גענומען דעם רענצל און אנטלאפן. האט מען געזאגט אין פוילן אז די קונצן האט געפועלט ווייסט פאר וועמען? פאר די עשירים וואס האבן נישט געקענט די קונצן. די עשירים וואס האבן געקענט די קונצן האבן געוואוסט יעצט קוקט מען נישט אויף קיין שום הונדערטערס, און דער יצר הרע ווייסט אז היינט האלט מען רענצלען פון מיליארדערן, די גרעסטע מיליארדער אויף די וועלט איז א איד עשרת ימי תשובה, גרעסער פון די גרעסטע מיליארדער, האט דאך אלע שליסלען אין די הענט, אלע בקשות אלע תפילות, ער ווארפט יעדן איינעם א אנדערע הונדערטער, אוה איינער אין יורא איינער אין דאלער, יעדן איינעם האט זיין מח, אוי, יעדן איינעם זיין סארט הונדערטער, זיין סארט בלבול, אבער ווי האט ער געזאגט, די קונצן העלפט פאר איינער וואס קען נישט די קונצן, אבער איינער וואס ווייסט, רבי איד יעצט קוקט מען נישט אויף קיין הונדערטערס, און נישט אויף גארנישט, פאר דערפאר זאגט דער רבינו יונה אין שערי תשובה, א באקאנט לשון, ער זאגט לכן מנוע לי, ער האט א לשון פון א ראשון וואס מען מוז פארליינען פון אינעווענדיג, ער זאגט לכן מנוע לי ווי נאריש זאגט ער, נאר איז ווער? א יוצא מפ די וואס גייען ארויס צו די ארבעט עשרת ימי תשובה. לכן מה נוח לי ונאריש זענען די וואס ארבעטן עשרת ימי תשובה היוצאים לפעלם ועבודתם עד ערב בימים הנוראים ימי הדין והמשפט אינם יודעים מה יהיה משפטם ווי גייסטו היינט ארויס ארבעטן? בקיצור זאגט ער וראוי לכל יראי אלקים ער רעדט אויף עשרת ימי תשובה ראוי לכל יראי אלקים למעט בעסקיו ולהיות רעיוניו נחתים כאילו זיי נישט דא מאי בהשגה ולקבוע ביום ובלילה עיתים רבינו יונה להתבודד בחדרו ולחפש דרכים ולחקור ולקדם השמיעות ולהתעסק בדרכי התשובה וכשרון המעשה. הערט וויאזוי ער זאגט ווייטער ולשפוך שיח פארמאך זיך אביסל אין צימער לשפוך שיח זאגט ער להתבודד בחדרו גיס זיך אויס דיין שפראך צום אייבערשטן גיס אויס דעם הארץ לשפוך שיח ולשאת תפילה ורינה ולהפיל תחינה און רבינו יונה ועת עת רצון והתפילה נשמעת בה. ס'איז יעצט עת רצון מען הערט יעצט אלע תפילות כמו שנאמר בעת רצון עניתיך וביום ישועה עזרתיך. עת רצון. עת רצון נאר לאמיר עס אויסנוצן. ווייל ווייסט רב סעדיה גאון זאגט די צווייטע טעם אויף תקיעת שופר. ער זאגט די צווייטע טעם פון תקיעת שופר פארוואס מען בלאזט שופר. ווייל מען ווארנט און די מענטשן זאלן וויסן אז מען מאכט יעצט אויף אלע טויערן ביז נעילה, שפעטער אל יקרא תגר, שפעטער איז נישט קיין תענית. יעצט, יעצט איז די צייט וואס מען גיבט זיך א גוטן שאקל, דער ראשית חכמה ברענגט אראפ דעם רבינו יונה וואס ער זאגט ווי נאריש די וואס גייען ארבעטן, זאגט ער אז מען זאל ארבעטן נאר דבר האבד, פונקט ווי חול המועד, כי קדושה לפניהם ולאחריהם. יא, דער רבונו של עולם קומט אראפ צו יעדן אידן, בכל מצב שהיא, נו איך ווייס רבי ישכר דוב בעלזער, יעצט אין רב דער רב שבת שיבה, האט ער אוועקגעשטעלט די ערשטע זאך דעם בענקל זיינע, האט ער אוועקגעשטעלט ביי די טיר, ביי די טיר, שבת שיבה ביי די טיר, האט ער אוועקגעשטעלט זיין בענקל ביי די טיר, און האט אנגעהויבן די תורה האט ער געזאגט לאמיר זיך זעצן כעני בפתח. כעני בפתח, אזוי אויפן בעלזער תנועה, לאמיר זיך זעצן כעני בפתח. שפעטער האט ער געזאגט דארטן, ער האט מער נישט ווי איבערגעזאגט א רשי, זיי ברענגען דארטן אז די ווענט האבן דארטן געוויינט ווען ער האט עס געזאגט, ער האט איבערגעזאגט א לשון רשי, א לשון רשי אויף די הפטורה פון שבעה, דארטן שטייט אין שבעה ישראל ביי די הפטורה גייט מען זאגן די וואך אינמיטן די הפטורה איז דא א פסוק אני כברוש רענן. אני אני כברוש, דער אויבערשטער זאגט איך בין פונקט ווי ברוש רענן, זאגט רשי הקדוש אזוי, אני לא נכפף, לא מיט א ו', איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, צו די אידן, אני לא נכפף, איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, להיות אוחז ידו בי, ער זאל מיר געבן א האנט, אזוי זאגט רשי, דער רבונו של עולם זאגט איך בייג זיך אראפ צו דיר, געב מיר א האנט, כברוש רענן, פונקט ווי די עצי ברוש. הנכפף לארץ, שהאדם אוחז בענפיו, פונקט ווי די עצי ברוש וואס בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד, איך בין פונקט ווי ברוש רענן, זאגט דער אייבערשטער, איך בייג זיך אראפ צו יעדן מענטש וואס איז אין ערד, גיב מיר א האנט. אני לא נכפף, לא מיט א ו', איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, להיות אוחז ידו בי אז זאל מיר געבן א האנט, כבראש רענן הנכפף לארץ שאדם אוחז בענפיו, אזוי זאגט די אייבישטער איז אני. יונגען האט ער געזאגט אזוי מיטן בעלזער תנועה האט ער געזאגט אני כבראש רענן, האט ער געשריגן רשי הקדוש זאגט פונקט ווי די עצי בראש בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד, אזוי זאגט דער רבונו של עולם בייג איך זיך אראפ צו יעדן אידן ביז צו דער ערד און בעט זיך ביי אים, כאפ זיך אן אין מיר, אני כבראש רענן, זאגט רשי הקדוש זאגט אז פונקט ווי די עצי בראש בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד, אזוי בייגט זיך אראפ כביכול דער רבונו של עולם צו יעדן אידן ביז צו דער ערד. און בעט זיך ביי אים, כאפ זיך אן אין מיר, יעצט אויך איז יודא בי. רבותי, נו, איז אזעלכע התרוממות'דיגע טעג, יעדער איינער ביז צו דער ערד, יעדער איינער מיט זיין דר'ערד, יעדער איינער מיט זיין דר'ערד, דער רבוש"ע ווארט אויף יעדן איינעם היינט, דער רבינו חננאל זאגט אין יומא פ ו, אין די גמרא, גדולה תשובה שמגעת כסא הכבוד, שנאמר שובה ישראל עד ה' אלוקיך. זאגט דער רבינו חננאל די לשון, וואס טייטש מגעת עד כסא הכבוד? אפילו הגיע חטאתו עד כסא הכבוד, אפילו ער האט שוין געבאבערט די כסא הכבוד מיט זיינע חטאים, ער האט אנגעמאכט אזעלכע חטאים וואס די כסא הכבוד האט ער דא געטשעפעט, עד כדי כך איז אויכעט רבונו של עולם ביז צו דער ערד, לייגט זיך אראפ צו יענעם ביז צו דער ערד. נאר שובה ישראל עד ה' אלוקיך, ווי זאגט דער רבי ר' שמעלקע? רבי ר' שמעלקע זאגט שובה ישראל עד השם אלוקיך, וואס טייטש עד? א מענטש האט געהאט עפעס א שווערע רענצל און דארף עס איבערפירן, אה, דארף עס איבערפירן אויף א אנדערע פלאץ, ס'איז א שווערע רענצל, דא איינער זאגט כ'האב נישט כח, טא וואס טוט א קלוגער יונג? א קלוגער איד זאגט, ביז צו דעם ערשטן פראדזשעקטאר, ביז צו דעם פראדזשעקטאר קען איך עס טראגן, לאז עס טראגן ביז דארטן, איך האב אן כח, איך גיי ווייטער, טאמער נישט, דא לאז איך עס דארטן, זאגן יענעם זאלסט קומען נעמען פון דארט. ער גייט קומען נעמען פון דארט. כ'האב אן כח, איך גיי נאך א פראדזשעקטאר. ווי דער רבי ר' שמעלקע שובה ישראל ווייסט א תשובה עד דער רבונו של עולם ווארט נעם עפעס א פראדזשעקטאר טראכט וואס קען איך יא. גיב א טראכט עשרת ימי תשובה וואס קען איך יא און מאך א עד. עד זאגט דער רבי ר' שמעלקע דאס איז די תשובה. זאג איך קען נישט, פונקט ווי דער שוטה איך קען נישט האבן קיין נעם איך כאפ א פראדזשעקטאר. ווער קען יא? אונז זיך אין אזא וועלט. כאפ עפעס א עד. עד כאן דברי רבי ר' שמעלקע. און זיך האבן דא צוגעלייגט לדאי עד ימלוך מלך עליון. עס טוהן אפאר עדה'לעך אז איך העט זיין שוין ימלוך מלך עליון. גיב א כאפ עפעס א עד, וואס קענסטו יא? דא א ווארט פונעם הייליגן ריזשינער א מורא'דיגע ווארט ער זאגט שבת שובה שטייט אם תשוב משבת רגליך זאגט דער ריזשינער דאס איז דאך הפטורה פון יום כיפור אויכעט. זאגט ער אז דער רבוש"ע מאכט א הסכם מיט יעדן אידן שבת שובה. רבוש"ע מאכט א הסכם, אם תשוב משבת רגליך, אויב שבת שובה גייסטו תשובה טון אויף עפעס א רגילות, אויף עפעס א רגילות, זאגט דער אייבערשטער צו עשות חפציך גיי איך טון וואס דו ווילסט ביום קדשי יום הקדוש. אונז וויל מיר דאך אזויפיל זאכן, מען דארף דא אזויפיל ישועות, דער רבונו של עולם זאגט איך מאך מיט דיר א הסכם, אם תשוב משבת רגליך, אויב שבת שובה טוסטו תשובה אויף עפעס א רגילות, עשות חפציך גיי איך טון וואס דו ווילסט, ביום קדשי יום הקדוש. נו לאמיר זיך געבן א נעם, לאמיר זיך געבן א נעם, איך כאפ מיר עד אלע, שובה ישראל עד ה' אלוקיך. יעדע איד, מיר זאגן די גרעסטע הוכחה פונעם כח התשובה איז יום כיפור, פארוואס? יום כיפור איז דאך געווען לוחות אחרונות, לוחות שניות, דער וואס איז געווען נשתברו הלוחות, אידן האבן געזינדיגט נשתברו הלוחות, ווי איז דאס עק וועלט, אוי נשתברו הלוחות, אוי נשתברו הלוחות איז עק וועלט. וואס איז געווען די סוף? אין לוחות שניות, מ'האט תשובה געטון געווארן נייע לוחות, אפילו א בחור פילט שוין ביי אים שוין א מצב נשתברו הלוחות, גיב א קוק יום כיפור געווארן נייע לוחות, קענסט מ'קען מאכן דא א נייע געשעפט, אפילו הגיע חטאת עד כסא הכבוד, מ'קען אלץ באנייען, מ'קען אלץ באנייען, מ'קען אלץ באנייען, לשון הרמב ם אין הלכות תשובה פרק ו' הלכה ז', זאגט דער רמב ם, א תשובה מקרבת את הרחוקים, אמש היה זה שנוא לפני המקום, משוקץ ומרוחק ותועבה, והיום הוא אוהב נחמד קרוב וידיד. והיום הוא אוהב ונחמד קרוב וידיד, הערט איר א לשון הרמב ם? אמש היה זה שנוא לפני המקום, שנוא, און יעצט איז ער אוהב ונחמד קרוב וידיד. ס'זענען געזעצן דא אין ירושלים אפאר באיאנער אינגעלייט, ס'איז געווען בזמן פון רבי נחום יאסער מנקיי הדעת שבירושלים, איז געווען אפאר אינגעלייט זענען געזעצן דארטן, זיי האבן געוואלט פארשטיין פשט אין רמב ם, אמש עוז עשני לפני המקום, ער איז געווען משוקץ ומרוחק ותועבה, און ער איז געווארן יעצט אהוב ונחמד קרוב וידיד, וואס איז פשט אין דעם? ווי קען ווער? זיי האבן נישט פארשטאנען פשט, מען האט זיך געמאטערט פשט אין דעם רמב ם. דער רבי נחום יאסער האט געהאט איין בן יחיד, וואס דער בן יחיד איז נעבעך דערווייטערט געווארן פון אידישע וועג. רבי נחום יאסער איז געווען א אדם גדול מאוד, א גאון וצדיק מנקי הדעת שבירושלים, און איין בן יחיד איז נתרחק געווארן פון אידישע וועג, ער איז דארטן פארבליבן דארטן אין רוסיא, איך ווייס נישט, און ער דארף נישט מסביר זיין די עגמת נפש און די צער פון דעם, און דער ווען די אינגעלייט האבן זיך, דער רבי נחום יאסער האט פון דעם זון קיינמאל נישט גערעדט, האט קיינמאל נישט גערעדט פון דעם צער, האט נישט גערעדט פון דעם קיינמאל, ווען די אינגעלייט האבן זיך געשפארט זיי האבן נישט פארשטאנען פשט אינעם רמב ם, אמת אויס איז וויאזוי ער איז געווען משוקץ ומרוחק ותועבה, וויאזוי איז געווארן אהוב נחמד קרוב וידיד, וויאזוי איז ער געווארן א מינוט אהוב נחמד קרוב וידיד, ווי אזוי? מען האט געהערט ווי זיי שפארן זיך, זיי פארשטייען נישט פשט, איז ער צוגעגאנגען צו זיי, האט זיי געגעבן א קלאפ מיטן פינגער, דער זון, דער זון, געהערט די ווארט דער זון, האט איך קיינמאל נישט געהערט פון דעם זון, ס'איז אבער יא, דער זון, טאמער וועט ער צוריק קומען וועט מען קלאפן אין טיר און זאגן, טאטעלע איך וויל צוריק, איך וויל צוריק קומען, איך וויל צוריק קומען. אוי וועל איך אים ארומנעמען מיט אהבה מיט א שמחה, אפילו נאך אלע צער ועגמת נפש וואס האט מיר געמאכט, אבער איך איך וויל צוריק קומען, איך וויל תשובה טון, זאגט ער דאס איז פשט אין רמב ם, דאס איז פשט אין רמב ם, נאר דער רבונו של עולם ווארט ווי מען שיקט צוריק כדי אבער דער מענטש גיט א, ער שרייט אז ער איז מתשובה ער וויל אויף צוריק, גלייך ער ווערט א אהוב ונחמד קרוב וידיד אויפן גרעסטן פארנעם. נאך א לשון הרמב ם דארטן אין פרק אין הלכה ד', זאגט דער רמב ם, דער בעל תשובה איז אהוב ונחמד הוא לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם, וואס הייסט כאילו לא חטא מעולם? ער דארף אויף גארנישט תשובה טון, ער האט קיינמאל נישט געזינדיגט, לא חטא מעולם, איר ווייסט די טייטש אין די ווערטער איז, וואס הייסט כוחו של תשובה? לא חטא מעולם. מען טייטשט מיט דעם די הפטורה די וואך, שטייט ביי די הפטורה, ושילמתי לכם, ווען כביכול זאגט די אייבערשטער זאגט, איך וועל ענק באצאלן די ארבה וואס די ארבה האט אויפגעגעסן די תבואה די אלע יארן, וועל איך ענק באצאלן. לכאורה וואס איז דא צו באצאלן? מען האט געזינדיגט, האט די ארבה אויפגעגעסן, מען האט תשובה געטון, איז דא א תבואה, וואס איז דא דא צו באצאלן? דער פשט ווייל רמב ם זאגט דאך כאילו לא חטא מעולם, האט דאך קיינמאל נישט געזינדיגט, פארוואס האט ער נישט געהאט קיין תבואה? און דער רבונו של עולם זאגט איך וועל עס באצאלן. עד כדי כך כוחה של תשובה. כוחה של תשובה היינטיגע טעג, בכלל שטייט דאך אין הלכה אלע ווייסן אז אפילו פת עכו"ם וואס מ'האט עס מתיר געווען ווייל ס'איז גזירה שאין רוב הציבור יכול לעמוד בו, מ'האט עס מתיר געווען, אבער אין הלכה שטייט היינט זאל מען יא מחמיר זיין היינט זאל מען נישט עסן, פארוואס? ווערט געברענגט אין פוסקים ווייל מ'זאגט דאך היינט מתנהג בחסידות. דו ווילסט די אייבערשטער זאל זיין איך פיר זיך אויך אביסעלע מיט חסידות. היינט נישטא קיין פראבלעם פון פת עכו"ם, אבער יעדער איינער פארשטייט מיט זיינס, ליידער ליידער איז דא היינט כלי עכו"ם, אבער כלי עכו"ם טאר מען נישט א גאנץ יאר, מען איז טרייף א גאנץ יאר, אבער על כל פנים, נאר בדרך אגב דער לשון דער לבוש זאגט אז פארוואס מען אנגעכאפט פונקטליך דער לשון פת עכו"ם, שרייבט ער פארוואס מען אנגעכאפט אין הלכה פונקט פת עכו"ם, זאגט ער ווייל אין די טעג דארף מען להעלות על לבבינו שאנו מובדלים מהם, איך בין נישט קיין גוי, בקדושה ובטהרה, איך פיר זיך אנדערש. היינטיגע טעג, רבותי, תשובה, מען ווארט היינט, דאס איז וואס דאס איז די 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 סוגיא אויבן אן, תשובה, תשובה. יעדער איינער מיט זיינס, מען טוט, מען טוט אין די סוגיא. חתם סופר זאגט א מאמר נורא אין כתובות דף ל', ער זאגט ס'איז דאך דא ארבע מיתות בית דין, יא, סקילה שריפה הרג חנק, מיתות בית דין. ווי חתם סופר, איינער קומט צו בית דין, זאגט אים האסט געזינדיגט, מען וועט אים גיין הרג'נען. וועט ער פארוואס זאל נישט קענען זאגן בית דין כ'האב תשובה געטון, תשובה העלפט. הא? זאגט דער הייליגער חתם סופר אז בית דין ענטפערט די מענטשן, אויב דו וואלסט טאקע תשובה געטון וואלט דער אייבערשטער געמאכט די עדים זאלן נישט קענען אנקומען, און אפילו די עדים זאלן אנקומען וואלט געווען עפעס ביי דרישת החקירה זאל געווען א פראבלעם מען זאל נישט קענען דאס, אויב זענען געקומען און דרישת החקירות אלץ האט געארבעט האסטו נישט תשובה געטון. תשובה רבותי דאס איז יעדער איינער מיט זיינס אבער איז אלעס נאך וואס איך וויל נאך וויאזוי קען איך יעדער דאס פאר עולם איז תשובה רבי שמעון געהאט גיב א כאפ עפעס א עד גיב א כאפ עפעס א עד וועט נישט אזוי מאך נישט דא קיין ווי דער חפץ חיים זאגט איינעם תשובה איז נישט קיין בער ס'איז מער נישט ווי א קער גיב א כאפ עפעס א עד צו דער ריזשינער זאגט אים תשוב משבת רגליך. עפעס א רגילות האסטו א עשות חפציך עם קדשי, מאך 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 נישט קיין בער, מאך א עד, מיר ווארטן אויף דעם. גערעדט וועגן תשובה, תפילה, וויפיל וויפיל מען האט גערעדט איז נאכנישט גענוג וואסערע כוחות מען קען, לאמיר נאך רעדן איין ווארט אויף צדקה אויכעט. די ערשטע זאך לשון הרמב ם אין הלכות תשובה פרק ג' הלכה ד', ס'איז לשון הרמב ם נהגו כל בית ישראל, נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה וחסד ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים, יותר מכל השנה, מער פון א גאנץ יאר. נהגו כל בית ישראל יא, להרבות בצדקה חסד ומעשים טובים, לעסוק במצוות יותר מכל ימות השנה. דא עפעס אזא מאמר, מען זוכט, ער זוכט זיך מצוות, הא? ער זוכט, דאס איז לשון רמב ם, מען זוכט היינט מצוות. דאס איז לשון רמב ם. נהגו כל בית ישראל היינט צו זוכן מצוות. די מהרשא זאגט אין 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 כתובות סמך ז, די גמרא דערציילט אז מר עוקבא, מר עוקבא האט יעדן ערב יום כיפור האט ער אריינגעווארפן 400 זוז פאר עפעס ארעמאן אין זיין אין זיין שכונה, האט אים אריינגעווארפן 400 זוז ערב יום כיפור, אזוי דערציילט די גמרא, זאגט די מהרשא כהאי לישנא, דקדק ליתן צדקה זו הגדולה ערב יום הכיפורים, כדי שזכות זו תכריע לטובה. מר עוקבא, איר ווייסט, איר ווייסט רשי זאגט אין סוף זה בורא, אין סנהדרין, סוף זה בורא זאגט רשי, אז ווען מר עוקבא איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן האט ער געהאט א נר דולק על ראשו מן השמים, ס'איז געווען א לעכטל מן השמים, וועגן עפעס א שבירת היצר, ס'איז געווען, קוקט אן, עפעס א שווערע, א שווערע יצר הרע וואס האט דארטן דאס, און זייט דעמאלטס נר דולק על ראשו מן השמים, ער האט געדארפט א זכות תכריע לטובה, דא דרייט מען זיך מסודר, אלץ איז בסדר. מען זוכט זיך מצוות זאגט דער רמב ם, נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה וחסד ומעשים טובים. רבותי, ווי מען רעדט מיר שטענדיג, צדקה מיינט נישט דווקא געלט, ווער ס'האט געלט זאל זען צו געבן געלט, אידן דארפן אויף יום טוב, אבער אבער מיינט נישט דווקא געלט, צדקה איז וואס א איד דארף, העלפסט אים מיט א אתרוג, העלפסט אים מיט א סוכה, העלפסט אים מיט א גוט ווארט, העלפסט אים מיט כפרות, העלפסט אים, העלפסט א מענטשן וואס ער דארף, דאס הייסט בלשון החינוך, דאס הייסט יעדע העלפט דאס איז צדקה וחסד, דאס איז א מצוות צדקה וחסד. נהגו כל בית ישראל. יא, חתם סופר הערט א חתם סופר'ס צדקה, ווער האט השגות אין הייליגן חתם סופר? וואס איז ידוע עפעס א מעשה, און יעצט נישט מאריך זיין די מעשה, אבער עס איז געווען גילוי אליהו דארטן ערב יום הקדוש נאכמיטאג, ווען די איידעם איז אריינגעגאנגען האט געגעבן א חלש, ער האט געעפנט די טיר האט געגעבן א חלש, האט אים געזאגט וואס איז וואס איז, ער האט געחלשט, אליהו איז געווען דארט, בקיצור די הייליגער חתם סופר האט גערופן זיין טאכטער שמחה לעמער, און זי האט און האט און האט און האט איר געבעטן זי זאל זיין שדכנ'טע וועגן עפעס א יתום מיט א יתומה. האט זי אים געזאגט בסדר טאטע, מארגן ביינאכט גלייך, מוצאי יום כיפור זי. האט ער געזאגט ניין ניין, ער דארף דעם זכות פאר כל נדרי, ער קען נישט אריינגיין צו כל נדרי אן דעם זכות. שוין, זי איז געגאנגען רעדן דעם שידוך, האט גערעדט מיטן בחור, ערב יום הקדוש נאכמיטאג נאך סעודה המפסקת, געגאנגען רעדן מיטן בחור מיט די מיידל, איז זי צוריק געקומען צום טאטן און זאגט טאטע, דער בחור פרעגט וואס איז מיט געלט, וואס וועט זיין מיט געלט? האט חתם סופר געשיקט זאגן אז ער זאגט צו עס וועט נישט פעלן קיין געלט. לימים האט ער געזאגט קיין גביר איז ער נישט געווארן אבער קיין געלט האט נישט געפעלט. ווען ער האט געדארפט געלט וואס האט אריינגעלייגט קעש האט ער געהאט געלט. די שידוך איך האב חתם סופר האט געווארט די שידוך זאל זיך ענדיגן ממילא ער איז אנגעקומען אביסל שפעטער אין בית מדרש און איז אריינגעקומען אין חצר בית מדרש האט די גבאי באוויזן פאר חתם סופר אויפן הימל אז ס'איז שפעט אז ס'איז שפעט האט דער חתם סופר הייליגער חתם סופר אים געזאגט שפעט וואר אבער ניט, ס'איז ניט שפעט. פארוואס? ווייל אויבן אין הימל גרייט מען נישט אן דעם בימה ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. ס'הייבט זיך נישט אן אויבן ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. נורא נוראות. דער הייליגער חתם סופר האט געוואוסט אז אויבן אין הימל גרייט מען נישט צו, ס'הייבט זיך נישט אן ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. און פון די אנדערע זייט זאגט ער פאר די טאכטער, ער מוז א זכות, ער מוז א זכות, דארטן א יתום מסוים, מיינט צו זאגן בחורים אינגעלייט, זוך א זכות, א כיבוד אב, א כיבוד אם, א גוט ווארט, גיי זוך א זכות פאר כל נדרי, יא. על אחת כמה וכמה ווען יענער קלאפט דיר. מיר זענען נישט אין די דרגות, יא? אבער דא איז געזעצן, דא איז געווען ר' שלומ'קע זווילער, יא? ר' שלומ'קע זווילער, דא אונטן. ס'איז א מעשה וואס איז געווען דא אונטן עפעס. ס'איז געווען עפעס, עפעס א דזשארע וואס איז געווען לעבעדיג ארום דעם דזשארע. עפעס א דזשארע. ווי רופט מען א דזשארע? א ביוב, נו. ווי רופט מען עס? ניין, ניין. סורה. א סורה. ס'איז געווען דא לעבעדיג אין שכנים, ס'איז געווען עפעס לעבעדיג ארום דעם סורה. ר' שלומ'קע האט געהאלטן שטיין שוין מיטן קיטל פאר כל נדרי. קיטל מיטן טלית. דער סורה, דעם דער דזשארע איז ארויפגעגאנגען, עס איז געווען דער ר' שלומ'קע האט פארשטאנען וואס דא גייט זיין דא ארום ארום אזא מעשה, ער האט גלייך איינעם גערופן, און ר' שלומ'קע איז געשטאנען מיטן קיטל מיטן טלית, און האט אנגעהויבן, מען האט אנגעהויבן מיט עמערס ארויסצונעמען אריינצונעמען, עס איז געווען דא פרייליך, און איינער איז אריבערגעגאנגען און געפרעגט, רבי וואס טוסטו דא? אבער רבי שלומ'קע, דער רבי שטייט דא מיטן קיטל ס'איז פאר כל נדרי. האט אים גענומען א הייב אויף די אויגן און זאגט, וואס איך טו? וואס דער כהן גדול האט געמאכט לפני ולפנים. פארשטייט, ער האט געדארפט עפעס בארואיגן, עפעס א גראטשקעלע, ער האט געוואוסט ס'גייט דא זיין א גרויסע קריגעריי ארום דעם ארום די מעשה, און מאכן שטיל דארט. אונז זעמיר נישט אין די דרגה פאר כל נדרי שטיין און מאכן פארמאכן דזשארס, מ'דארף נישט אין די אפשר נישט אינדרויסן אבער שוין פארמאכן די דזשארס מבית ומבפנים, מבית ומחוץ, לכל הפחות נישט עפענען נייע דזשארס. פארמאכן די דזשארס, פארמאכן איינהאלטן דעם כעס מיט די אלע, די עולם פארשטייט דאך אויף וואס מ'רעדט. אין א לשון אין צלח, דער צלח ברענגט אין א שבת שובה דרשה, ברענגט ער אין מעשה שטן, ס'איז א מורא'דיגע לשון, מ'זאל אפגעהיטן ווערן, דארף מען בעטן אל תביאנו לידי נסיון, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו בעטן אונז זיך. אבער אזוי ברענגט דער צלח די לשון והנה מעשה שטן ביום הקדוש ערב יום הכיפורים, רובם באים לידי כעס עבור דבר שטות. א מורא'דיגע לשון. והנה מעשה שטן ערב ביום הקדוש ערב יום הכיפורים, רובם באים לידי כעס עבור דבר שטות. ער זאגט, אן אינגערמאן לויפט מיטן נר החיים אין בית מדרש. זאגט גם הנר אינו צריך, וואס לויפסטו? האסט שוין אנגעצינדן די מדירה פון שטוב ביזן בית מדרש. ער זאגט שארפער, זאגט גם הנר אינו צריך, שכבר הגדיל המדירה מדירת הגיהנום שכל הכועס כל מיני שקודם שולטים בו, וואס דארפסטו אנצינדן א לעכטל דא? מיר, דער אייבערשטער זאל העלפן, מ'דארף מתפלל זיין והסר שטן, אל תביאנו לידי נסיון, זאל קיינער נישט געפריווט ווערן, יא? אבער אבער צו וויסן רבותי, אז א מעשה שטן, בארואיג זיך, בארואיג, דאס איז די גרעסטע זכות זיך צו בארואיגן יעצט, דאס איז די גרעסטע זכות און דאס איז די גרעסטע מצה וואס דער רבונו של עולם ווארט פון אונז, ס'איז דא א נף יוסף אין ג פ א פון עין יעקב, ברענגט ער א דבר פלא פון ספר שפת אמת הקדמון, שפת אמת הקדמון, אז פארוואס איז דא א מצוה צו עסן ערב יום כיפור? ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ער זאגט די עיקר כפרת עוון איז ערב יום כיפור, פארוואס? ווייל אין יום כיפור מכפר עד שירצה את חברו, זאגט ער א מענטש איז אנגעצויגן ער האלט פארן עסן, ווי זאגט מען רעד נישט מיט אים, מען האט געהייסן עסן און טרינקען כדי ער זאל קענען זאגן מוחל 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 מיט א שמייכל מוחל מוחל רואיג מוחל מוחל אז מען עסט דערפאר זאגט ער האט מען געהייסן עסן ערב יום כיפור כדי ווייל די עיקר איז בין אדם לחבירו. יום כיפור מאכט די אייבערשטער כביום הזה יכפר עליכם תחת און די אייבערשטער ווארט פון דיר מאך סדר דארטן בין אדם לחבירו, און דאס איז די ארבעט ערב יום כיפור ט' תשרי, דערפאר האט מען געהייסן. רבי חיים שמואלעוויץ דא זאגט אין ווינגען פאר כל נדרי. ער זאגט אז פאר כל נדרי, ער זאגט נפלו נא ביד השם כי רבים רחמיו וביד אדם אל יפולו. אן קיין הסבר. איך גיב אכטונג דארט און דארט נאר. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל מען זאלן זוכה זיין נאר צו מאכן מעשים טובים בעיניך נאר גוטס טון פאר אידן. כי גדול יום השם ונורא מאוד ומי יכילנו. ס'איז א פסוק פון די הפטורה די וואך. כי גדול יום השם ונורא מאוד ומי יכילנו ווער קען דאס שאצן זה יום הכיפורים זאגן חזל. דאס איז יום כיפור. קיינער קען נישט שאצן וואס ס'גייט ווערן די קומענדיגע וואך פון דעם פלייש און ביין. קיין שום נפש קען דאס נישט שאצן ומי יכילנו. דאס מגדיר זיין אביסעלע, דא דער חתם סופר זאגט דער באקאנטע גמרא אין יומא פ ב אז א אישה מעוברת אז זי פילט א ריח מאכל איז ביי יעדע יעדע איסור שבתורה דבר אחר צו להבדיל בשר הקודש איז די הלכה אז זי פילט א ריח מאכל איז דאך א סכנה אויפן עיבור גלייך קאטשעט מען אריין עסן מען לייגט אריין גלייך עסן. חוץ פון יום כיפור, יום כיפור איז דא אנדערע הלכה, אויב זי פילט א ריח מאכל איז די ערשטע זאך דארף מען אריינשרייען אין אויער ס'היינט יום כיפור, אויב זי בארואיגט זיך בארואיגט זי זיך, טאר מען נישט גיט מען צו עסן. און די גמרא דערציילט צוויי מעשות אז ביי רבי איז געקומען עפעס א איש מבאר זי פילט א ריח מאכל און רבי האט געהייסן אריינשרייען אין אויער ס'יום כיפור און ער האט זיך בארואיגט, ווער איז דאס ארויסגעוואקסן? רבי יוחנן, קרי עלי בטרם אצורך בבטן ילדתיך. ס'איז געווען א צווייטע איש מבאר די גמרא דערציילט רבי חנינא האט געהייסן אריינשרייען און האט זיך נישט בארואיגט, ווער איז דאס ארויסגעוואקסן? לא עלינו שבתאי וצפרא זרע שמך. זאגט דער הייליגער חתם סופר פארוואס די הלכה מ'דארף אריינשרייען אין די אויערן נישטא ביי אלע איסורים שבתורה, פארוואס זאל מען נישט אריינשרייען אין די אויערן ס'איז דבר אחר מ'טאר נישט עסן, צו להבדיל ס'איז בשר הקודש מ'טאר נישט עסן, פארוואס נאר ביי יום כיפור? זאגט דער חתם סופר אזוי, עובר במעי אמו יש בו קדושה נוראה, האט א קדושה נוראה, גדול יותר ממלאכי השרת, אילולא גוף עכור של אמו מקיפתו, ס'איז דא עפעס א גוף עכור מקיפתו, ס'איז דא כאילו, ס'איז דא עפעס א מחיצה של ברזל, אבער למעשה איז דא עפעס א קדושה נוראה יותר מלאכי השרת. ממילא, ווי דער הייליגער חתם סופר וועסט אריינשרייען דא, ס'איז דבר אחר! ער הערט נישט, ס'איז דא עפעס א מחיצה של ברזל דא, גוף עכור מקיפתו. ס'איז בשר הקודש, ער הערט נישט. אבער יום כיפור וואס די גוף יעדע גוף די גוף פונעם מאמע ווערט אויך א מלאך, מוז ער הערן, האט נישט געהערט האט טאקע נישט געטויגט, ס'איז נישט געווען קיין גוטע סימן, ווייל ער מוז עס הערן. כאטש יעדע פלייש און ביין ווערט א מלאך. ס'איז רב צדוק הכהן פון לובלין ער זאגט, וואס הייסט מען שרייט ברוך שם כבוד מלכותו מלאכים, וואס הייסט מלאכים, פשוט פשט מ'איז מלאכים, קוקט אריין אין מדרש וואס דער רבונו של עולם זאגט דארטן פארן, זאגט איך האב דא א אימעיל זיי שטייען אין חיפה זיי מלאכים. פשוט מלאכים. רב צדוק איז מסביר, ער זאגט איך ווייס נישט וואס הייסט א מלאך, אבער א מלאכים דאס איז די וואס שטייען ארום דעם כסא הכבוד די מקדישים און מעלים דאס איז מלאכים. זאגט רב צדוק, די כסא הכבוד איז יעצט דא, בהמצאו, די כסא הכבוד איז דא, ס'קומט פאר ביי תוס' יום הכיפורים שטייט דאך וזרקת עליכם מים פתוחים וואס גיבט א שפריץ מאכט ריין אלעמען, און אונז שטייען מיר ארום די כסא הכבוד און אונז זעמיר מקדיש און אונז זעמיר מלאכים, דערפאר שרייט מען ברוך שם. אונז זעמיר די מלאכים. די חתם סופר, ער זאגט אין די דרשות שס"ט זאגט ער, תענית יום הכיפורים זה איננו להמית נפש של צער ישראל חס ושלום, ס'איז נישט צו פייניגן, רבוש ע וויל נישט פייניגן מענטשן, ס'איז פשוט ווייל יעדע איד ווערט א דביקות פונקט ווי א מלאך, יעדע איד ווערט בבחינת מ' יום וואס משה רבינו איז געווען אויפן בארג לחם לא אכל ומים לא שתה, דערפאר פאסט מען, ס'איז נישט צו פייניגן מענטשן, נאר ווייל ער ווערט געהויבן, איי שטייט תעני, זאגט ער תעני אינו לשון עינוי אלא התעוררות, ער ווערט געהויבן, יעדע איד רבותי ווערט א מלאך, וויפיל שמחה דארף א איד ער ווערט א מלאך? הא? מיר ווערט א טאג א מלאך? פלעגט רבי רבי יששכר דוב בעלזער פלעגט עס זאגן יעדן יאר פאר דעם שהחיינו, פארן שהחיינו ליל יום כיפור, פלעגט ער איבערזאגן יעדן יאר פון שינאווער רב, א וויאזוי מאכט מען א שהחיינו, ס'איז דאך אזא פארכטיגע טאג, א פארכטיגע טאג וויאזוי מאכט מען שהחיינו? האט געשריגן היות מען ווערט דאך אבער ריין, א תינוק שנולד שהחיינו קען מען זיין אזוי איך בין געווארן א ריינער. איך בין געווארן א נייער געבוירענער. א נייער געבוירענער. וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א מענטש ווען ער ווערט א נייער געבוירענער. און רבותי מען דארף דא אמונה אין דעם, דער רמא ברענגט אין תר"ז ברענגט דער רמא די לשון הרמב"ם, יום הכיפורים אינו מכפר על השבים המאמינים בכפרתו. מען דארף גלייבן אין דעם כפרה. וואס הייסט גלייבן אין דעם כפרה? ארום און ארום. דער חתם סופר שרייבט, נישט חתם סופר, הרב וואזנער ברענגט, כי ביום הזה יכפר עליכם ותחזו מכל חטאתיכם, פון השם תתורי ברענגט הרב וואזנער אז עס שטייט יעדע עבירה מאכט א חורבן אונטן און אויבן, אונטן און אויבן, ער טוט תשובה ווערט מתוקן אונטן, אבער אויבן, אויבן איז דארטן, ער האט אנגעמאכט עפעס א חורבן, כי ביום הזה יכפר עליכם לפני השם תטהרו, אויבן ווערט עס אויך ריין, האט אלצדינג, עס ווערט דא בארייניגט אינגאנצן, לפני השם תטהרו, אלץ ווערט דא ריין, אלץ ווערט ריין, אלץ ווערט געהויבן. די בני יששכר ברענגט פארוואס איז דא א איסור נעילת הסנדל פארוואס טאר מען נישט גיין קיין שיך ברענגט ער פון מהר"ם חגיז און דער מהר"ם חגיז זאגט אז די גמרא זאגט לעולם ימכור אדם קורות ביי פארקויפן די דאך און קויפן שיך אזוי וויכטיג שיך פארקויפן די דאך אויף שיך זאגט ער יא ווייל די רבונו של עולם האט דאך געשאלטן די אדמה ארירה האדמה בעבורך אויב שכל ריר נישט אן קיין קללה ריר נישט אן קיין קללה. שכל! ווי האט מען געהייסן דווקא גיין אן קיין שיך? אין בית המקדש. פארוואס? לא יכנס להר הבית בנעליים, מ'טאר נישט אריינגיין מיט שיך. פארוואס? ווייל בית המקדש איז מקור הברכה, פארקערט טו אויס די שיך, טרעט אויף די ברכה. זאגט דער בני יששכר, יום כיפור ווערט יעדע איד א מלאך, די גאנצע ארציות אונטער אים הייבט זיך אויף, וואס ווי ס'שטייט א איד איז של נעליך מעל רגליך גם במקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא. ווערט פון קאפ ביז פיס ווערט א איד א מלאך. וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א אידן אז גייט זוכה זיין צו אזא טאג, א שהחיינו ער גייט זוכה זיין צו אזא טאג. לשון די אדרת שרייבט אין א לשון, נישט דעם לשון זיינע, ער שרייבט די אדרת אז מוצאי יום כיפור בשנים האחרונות שרייבט ער בכיתי מאוד מאוד בתפילת מעריב של מוצאי יום כיפור. אזא טאג אזא תענוג רוחני, אין קץ, וואס איז די תכלית א גאנץ יאר, און יעצט איך דארפן ווארטן א גאנץ יאר פאר אזא טאג, ביז איך האב נישט געקענט אהיים גיין, ער האט אזוי געוויינט, איך ווייס נישט צו די עולם דא וועט וויינען אזוי שטארק מוצאי יום כיפור, יא, אדער פריידע, אבער לאמיר וויסן די שמחה יעצט אז מען גייט אריין צו אזא טאג. לאמיר לכל הפחות. שרייבט מורא'דיג דארטן, אזא תענוג רוחני מיט תכלית, איך האב זיך נישט געקענט בארואיגן, ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן מוצאי יום כיפור אז ער שיידט זיך אפ פון אזא טאג, ער דארף ווארטן א גאנץ יאר אויף אזא טאג. לאמיר יעצט זיין בשמחה, מען גייט יעצט אריינגיין אין אזא טאג. אוי. פחדים נוראים וואס דער באר מים חיים ברענגט א לשון. פחדים ערד טייערע אידן. וואס איז ווערט פון א אידן יום הקדוש ער ברענגט א לשון אזוי. דא א פסוק צאינה וראינה בנות ציון במלך שלמה. בעטרה שעטרה לו אמו, די גמרא זאגט זה יום הכיפורים. בעטרה שעטרה לו אמו זה יום הכיפורים, יא? מורא פחד, ער ברענגט א מדרש קודם, אין פרשת נשא ברענגט ער עס. ברענגט א מדרש אמר רבי יוחנן שאל רבי יוחנן שאל רבי שמעון בר יוחאי את רבי אלעזר ברבי יוסי. רבי שמעון בר יוחאי האט געפרעגט צו רבי אלעזר ברבי יוסי, אפשר שמעת מאביך, אפשר האסטו געהערט פון דיין טאטן, וואס הייסט עס בעטרה שעטרה לו אמו? ווייל דער פשט איז דאך אזוי, המלך שלמה דאס איז דאך דער בורא עולם, המלך שלמה דאס איז דאך דער בורא עולם, און ווער איז דאס אמו? כנסת ישראל, אזוי שטייט אין מדרש, רבי שמעון חי געפרעגט האט געפרעגט רבי אלעזר רבי יוסי קענסט מסביר אמו! אונז זעמער אמו! רבי אלעזר רבי יוסי האט געזאגט יא, כ'האב געהערט פון מיין טאטן, למה הדבר דומה למלך שהיה לו בת יחידה, והיה מחבבה יותר מדי האט זי ליב געהאט האט גערופן די גאנצע צייט בתי בתי טאכטער לא זז מחבבה האט זיך נישט געקענט בארואיגן עד שקראה אחותי בתי הייסט קלענער פון מיר אחותי איז גלייך מיט מיר לא זז מחבבה האט זיך נישט געקענט בארואיגן ביז האט איר גערופן אמי כך היה הקדוש ברוך הוא מחבב לישראל יותר מדי עד שקראן בתי שנאמר שמעי בת וראי בת דאהבה לא זז מחבבן עד שקראן אחותי שנאמר פתחי לי אחותי רעיתי. לא זז מחבבן עד שקראן אמי שנאמר הקשיבי עמי ולאמי אלי האזיני לאמי כתיב. עמד רבי שמעון בר יוחאי ונשקו על ראשו ואמר אילו לא באתי לשמוע דבר זה דייני. האט אים געקישט וואס הייסט אמו? אז דער רבונו של עולם נעמט יום כיפור ער רופט אונז אמו, זה יום הכיפורים, אמו איז כנסת ישראל, וואס איז בעטרה שעטרה לו אמו, זאגט די באר מים חיים פחד פון א משל, וואס איז טייטש בעטרה שעטרה לו אמו, ביי מלך שלמה די אייבישטער, אונז זעמער אמו, און בעטרה זאגט ער א משל. אז א מלך האט, נישט א מלך, א מענטש נעמט א אינגל, ער הייבט אים אן צו שפילן, ער שפילט זיך מיט אים, מיט אהבה ביז צום קאפ, וואס אהבה? ס'דא אמאל האט אים אזוי ליב, ער שפילט זיך מיט אים, העכערן קאפ, אבער ס'דא אמאל ער שפילט זיך מיט אזא אהבה, ער שפילט העכערן קאפ און גיבט אים א לייג אויפן קאפ עטרה לראשו, דאס מאכט דער אייבערשטער מיט יעדן אידן בעטרה שעטרה לו אמו, ער זאגט אמו כביכול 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 העכער מיר. לא זז מחבבן איז עטרה לראשו, בורא כל עולמים, דער רבונו של עולם שרייט איך בין א מלאך, ער לייגט מיר, ער לייגט אונז עטרה לראש עטרה שעטרה לו אמו, ער זאגט דו ביסט דא אויפן גרעסטן פארנעם, ער רייניגט דיר אויס, ער גיבט דיר אלע שליסלען, אלע שליסלען גיבט ער דיר ביז נעילה, וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א אידן, ער גייט אריין אין אזא הייסע טאג, אזא קאכעדיגע טאג. דאס זאגט דער חתם סופר, די תענית איז נישט להענות נפש לצער ישראל חס ושלום, פארקערט דו ווערסט אין דעם טאג לחם לא אכל מים לא שתה, דו ביסט די העכסטע מדריגה יעצט, קרבות מן המלאך. און שוין העלפן זיך די גרעסטע ברכה פון א אידן אז ער זאל זוכה זיין צו אויסצונוצן אזעלכע מינוטן, גרעסטע ברכה. ידיעה, די אלע תפילות זאגט מען כתר. קיצור, אין די זעלבע זאך נוסח אשכנז זאגט מען נעריצך. מ'זאגט נישט אין קדיש פארוואס? די פשוטע פשט דער לבוש ברענגט ווייל מ'דארף בעטן דעם קומה יפה מרחם א גאנצע טאג. און קומה יפה מרחם. נאר די מטה משה ברענגט ווייל אין דעם טאג איז די כסא הכבוד אזוי שרייבט ער כבודו עולה ונגבה ומתרומם למקום גבוה כל כך מתהילותיהם פון תהילותיהם של ישראל די כסא הכבוד גייט ארויף הויך הויך עד שאין מלאכי השרת עד שאין ביד מלאכי השרת להגיע ולהשיג קדושת המקום ההיא זיי קען מ'קען נישט זאגן ממקומך מלכנו ווייל מ'ווייסט נישט זיי שפרינגען נאר א גאנצן טאג איה מקום כבודו ווייל די כסא הכבוד גייט ארויף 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 פון וואס? מתהילותיהם של ישראל. דעם רבונו של עולם'ס טאג, אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו, ימים יצורי ולא אחד בהם, די קריאה ולא מיט א ו', די אייבערשטער זאגט עס איז זיין טאג, און שטייט אין תנא דבי אליהו פרק א', אוי וואס איז א שמחה דער רבונו של עולם האט עס געגעבן פאר כלל ישראל, און א שמחה וואס טוט זיך אויבן אין הימל אין דעם טאג, וואס שטעלט פאר דארט אין תנא דבי אליהו דעם לשון יום לפי שעושה זאגט תנא דבי אליהו שעושה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא שנתן באהבה רבה לישראל, אין הימל איז א מורא'דיגע שמחה אין דעם טאג. משל למשל למה הדבר דומה זאגט דער תנא דבי אליהו למלך בשר ודם שהיו עבדיו ובני ביתו מוציאין את הזבלים ומשליכין אותן כנגד פתח בית המלך כשהמלך יוצא ורואה את הזבלים איז שמח שמחה גדולה די זבלים זענען אינדרויסן לכך ניתנו יום הכיפורים לישראל שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה רבה ובשמחה ולא זו בלבד אלא בשעה שמוחל עוונותיהם של ישראל. אין מתעצב בלבבו אלא שמח שמחה גדולה, וכך נאמר כה אמר ה' אלוקים להרים ולגבעות לאפיקים ולגאיות, בואי בשמחה שמחה גדולה שאני מוחל להם לעוונותיהם של ישראל, טוט זיך אויבן אימער א גרויסע שמחה. זאגן די שר שלום, ער איז אריין מיט די הפסקה אין צימער, און גבאי איז אריין, ער מאכט אזוי, ער אטעמט אריין אזוי, און די גבאי האט זיך דערשראקן, ער פילט זיך נישט גוט, ער אטעמט אזוי אריין טיף, ער זאגט ניין ער וויל אריינאטעמען די טאג אין די לונגען, ער וויל עס ארייננעמען אין די לונגען ווען ער איז אריין, ולא ווי זאגט דער רבי יששכר דוב בעלזער ולא אחד בהם, ולא אחד דאך דער רבונו של עולם'ס טאג, וואס איז בהם, מען דארף שוין ולא אחד מהם, ימים יצורו, ס'איז דא טעג ולא אחד מהם, וואס איז בהם? ניין בהם, לייג עס אריין אין די לונגען אויף א גאנץ יאר. בוהם! זיי ווערן אריינגעסטעמפלט אין א גאנץ יאר. יא. זאלן מיר זוכה זיין אויסצונוצן. דער באר רייטער ברענגט אין תרי"ט א מנהג פשוט, להתעטף בטלית מבעוד יום, מען לייגט דעם טלית ערב יום הקדוש פארן זמן, און מברכין עליו וכן כתב האריזל. גאנצע וועלט פירט דאך אזוי. אבער זאגט די באר רייטער ואם נתעטף בלילה אין לברך עליו, ס'איז געווארן נאכט נישט מאכן א ברכה, ועיין ספר הכוונות. איך פארשטיי ליידער נישט אין קיין כוונות, אבער אין קיצור רמחל שטייט אז פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה טאמער ס'איז ביינאכט? ווייל אין די שקיעה נעמט דער רבונו של עולם זיין כביכול זיין טלית און שפרייט אויס על כל אשר בשם איש ישראל יכונה, יעדע איד גייט אריין אונטערן טלית בצל תחת כנפי השכינה, יעדע טלית וואס דו ברענגסט יעצט עפעס א דבר הנעשה מאליו איינער וואלט געהאט אלע שאלות איז נישט און זיין לשון איז כי בשעת שקיעת החמה של יום הקדוש ביי די שקיעה פורס קודשא בריך הוא טלית על כל כלל ישראל ובחסדו מחביא אותנו בצל ידו תחת כנפי השכינה ומכיוון שהדבר הזה נעשה מעצמו לכן אין מברכין עליו. כאילו דו מאכסט יעצט שוין אונטערן טלית מיר יעצט אלע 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 טליתים ביז צום שקיעה נישט איר פארשטייט וואס דא טוט זיך איך ווייס וואס איך האב יעצט גערעדט אונטערן טלית נו דא איז פאסירט דו ביסט ואתה השיתו לאמו ביסט אונטערן טלית וויסן אויסנוצן יעדע מינוט אזוי זאגט דער רמחל דאס גייט ארויף דא די טהרה גייט ארויף מאכסט נאך א שהחיינו ווערסט ריין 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 די צחצוח קומט אן ביז נעילה דארטן א צחצוח זאגט ער א וואס קען דעמאלטס אידן א איד צוקומען זאגט רמחל, ביי נעילה קען דער מענטש אנקומען צו אדם הראשון קודם החטא. איר האט פארשטאנען וואס הייסט וואס איז אדם הראשון קודם החטא? אדם הראשון קודם, דאס איז די מצב פון נעילה וואס א איד קען אנקומען. באלעבאטיש גערעדט אזוי וואס הייסט אדם הראשון? נישט הימעליש, באלעבאטיש גערעדט. דא גייט מען באלד זאגן ביי די סליחות, איז דא אזא לשון דארטן אינמיטן, קול יעקב נועם תמסכה איש איש נגעו מכאובו, מען איז מכיר יעדער איינער האט זיך זיינע פעקל זעקל, יעדער איינער מיט זיין מה נשתנו, פארוואס איז ער פארענדערט געווארן, יא, יעדער איינער מיט זיינע פיר קשיות מה נשתנו. וואס איז די תשובה אויף די אלע קשיות? הא? וואס איז די תשובה? תיקונים. יעדער איינער האט זיך זיינע תיקונים דא. זייט ווען האט זיך אנגעהויבן די אלע תיקונים? זייט חטא אדם הראשון. אז דו קומסט אן נעילה קודם החטא, אדם הראשון קודם החטא, וועסט פארשטיין וואס דו קענסט דארט מאכן. א overall א. אז זאל ווערן דא א זיס לעבן. מען רעדט פון נעילה אונז האלט מען פאר כל נדרי רבותי. ס'דארף נישט זיין אבער זאלסטו וויסן ווי דו האלטסט. פאר כל נדרי. פאר כל נדרי טוט זיך אין יעדן אידיש הארץ הייבט אן צו קלאפן. פאר כל נדרי וואס איז דאס? פאר התרת נדרים האסטו אויך געוויינט ערב ראש השנה? וואס איז פאר כל נדרי יעדע איש בעל שם הקדוש שרייבט שוין דארטן וואס די וואס די רבי פנחס'ל קאריצער אלע בעל שם טוב וואס די געוויין איז. וואס איז די געוויין? פשוט דאן אין זוהר הקדוש שטייט און דעמאלטס קען מען קען מען צורייסן א גזר דין שיש עמו שבועה אויכעט, שבועתנו לשבועות נדרנו לנדרי, מתיר זיין נדרים שלא מכש גזר דין שיש עמו שבועה, ווי די גמרא זאגט אינו נקרא, ביי איז דא מינוטן וואס יא פאר כל נדרי. דאן אין זוהר הקדוש רבי שמעון גזר דין שיש עמו שבועה. אוי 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 רבותי וויפיל עגמת נפש און וויפיל טרערן מען קען זיך חוסך זיין אויף א גאנץ יאר דעמאלטס מיט אביסעלע טרערן. אוי וויפיל ימים מיט טרערן קען זיך חוסך זיין. אין הלכה שטייט דאך אז מען זאל בענטשן די קינדער פארוואס? שטייט אין הלכה מען זאל בענטשן די קינדער ווייל ס'עפנט זיך אלע שערי רחמים דעמאלטס. און די שערי די טרערעלעך אביסעלע גיבן א וואונטש. פאר ר' פנחס'ל קאריצער שטייט פארוואס איז דא א געוויין אין די אידישע הייזער? ווייל די כסא הכבוד און פמליא של מעלה אלץ קומט אראפ דעמאלטס פאר כל נדרי און זיי קענען זיך נישט דערהאלטן דא אין עלמא דשיקרא. זיי קענען נישט פארקן רופט מען דאס, זיי האבן נישט ווי דא, ווי ווי קען, אויף די געוויין דאס איז אזא ספאנדזשע וואס דארטן דארטן קענען זיי קונה זיין, וואס ווען שווענקט זיך אויס אידישע נשמות, שטייט מיר בעל שם הקדוש שטייט אז די געוויין איז ווייל די גמרא זאגט דאך אז שטן איז גימטריא שין סמך ד' און ס'איז דא שין סמך עיון, איז פארוואס? ווייל יום כיפור האט ער נישט קיין רשות צו רעדן, האט נישט קיין רשות צו רעדן. איז זאגט דער בעל שם הקדוש א פאר כל נדרי פריווט ער דארטן צו אריין צו פליקן פעקעלעך, ער פרינגט א, און אף על גב דאי לא חזי מזליה חזי, דערפאר פאלט אזא געוויין ווי שטייט פון בעל שם הקדוש, אבער דארף מען וויסן דער געוויין נאר מיט א שמחה, פארשטייט זיך כאפט א ציטער מיט אלץ זיך אויסוויינען צום אייבערשטן בשמך יגילון כל הימים שטייט בכיה. בכיה אין, ס'איז דא א גרעסערע שמחה א מענטש גיבט זיך א וויין אויס אין אייבערשטן? ווייל די קאברינער זאגט עפעס אביסל א שארף ווארט אויך, ער זאגט ער האט נישט קיין רשות מסתן זיין אויבן דא אויך, ער זעט די עולם יום כיפור טוט מען תשובה, פריווט ער די לעצטע מינוט אריינצווויסן לא עלינו אביסל מרה שחורה, גיב אכטונג קיין מרה שחורה נישט, וויינען יא און מרה שחורה נישט. נאר ווי די ישמח משה זאגט, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאני. זאגט ער שלח לך, זאגט די ישמח משה, שלח לחמך על פני המים, גיב עס א שיק ארויס מיט די וואסער, מיט אפאר טרערן, כי ברוב הימים זאכן וואס דארף דיר געדויערן טעג מיט יארן, עס וויינסטו עס יעצט תמצאני, עס יעצט מאכן אין מינוטן. אוי, וואס מ'קען דעמאלטס פועל'ן. די חתם סופר, די הייליגע חתם סופר זאגט אין די דרשות, למדי, דארטן זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט די תוספות יום הכיפורים דעמאלטס, וואס געשעט דעמאלטס פאר כל נדרי, וואס טוט זיך דא? זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז יעדע בעל תשובה דארף א עזר וסיוע אלוקה צו תשובה טון, און זעסט אז א מקווה טהרה גייט נישט אן קיין הזאה ג' וז', מען מוז הזאה ג' וז', און אן הזאה ג' וז' זיך טובל'ען אין אלע מקוואות וועסטו נישט ווערן טהור, יא? מוז זיין דעם. זאגט ער יום כיפור איז יום מקווה לישראל, דאס איז די מקווה, איך פאר ליינען זיין לשון, יום מקווה ישראל, זאגט דער חתם סופר, יום כיפור, כולם נכנסים לטבול מצואת צחנת העבירות, אך לולא אך לולא הקדוש ברוך הוא זורק מים טהורים תחילה, ביים תוס' יום הכיפורים גיט די גמרא א שפריץ מים טהורים, ווען נישט דעם דהיינו בשעה של תוס' יום הכיפורים, טרם יעלה הגרדום לידון. הקדוש ברוך הוא שולח את אורות ועזר מקודש, ועל ידי זה יכולים לשוב יום הכיפורים זאגט ער. דא איז די מקווה, אבער די געטאן, ס'גיט זיך דאך א פאר כל נדרי יעדער איינער אזא, דאס איז וזרקתי דעמאלטס, דעמאלטס איז וזרקתי עליך מים טהורים, דער באשעפער גיט א מאך די הזאה דעמאלטס פאר די מקווה. ס'איז דאך די גרעסטע מקווה יום כיפור. די ניגון מה מקווה מטהר את הטמאים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל, דאס איז יום כיפור איז די ניגון. מ'זינגט עס לג בעומר אבער דאס איז יום כיפור, מ'זינגט לג בעומר איז אויך א בחינה פון יום כיפור. אבער ווען מ'האט געטראפן ר' חצקל לעווינשטיין ביי די הפסקה פאר נעילה, איינער האט געעפנט די טיר, האט ער געטראפן ארום דעם טיש טאנצן נאמר רבי עקיבא. רבי עקיבא ברוך מטהר את ישראל איז די גרעסטע, דעמאלטס קען מען שוין קדם הראשון קודם החטא זאגט ער. דער בריוו פונעם אור החיים הקדוש, ער שרייבט אין א בריוו, ראיתי הארה גדולה בשעת כל נדרי, וקנו לגביר אחד מהמערב הוצאת ספר תורה לכל נדרי, מען קויפט פתיחת ארון, שטייט דאך גאר גרויסע זאכן ביי די הוצאת ספר תורה פון כל נדרי. ובשעה שפתחתי ההיכל, שרייבט דער אור החיים הקדוש, ובשעה שפתחתי ההיכל, ממש היו בעיני כפתיחת שערי גן עדן בכל כך הארה שהיתה בבית הכנסת. ער האט געפילט ממש פתיחת שערי גן עדן. רבותי, דער אור החיים הקדוש האט געפילט, אונז זאל מיר גלייבן אין דעם. גלייבן ס'עפנט זיך אלע שערי גן עדן. גלייב, פארשטיי וואס טוט זיך דא. הייב זיך! הייב זיך און קויף איין, זיי נישט קיין נאר, זיי נישט קיין נאר. גיין ביי א געז סטאנציע, א געז סטאנציע, תחנת דלק, א געז סטאנציע הייסט עס, ניין? דארטן געווען דארטן, דארטן דא א געשעפט אויכעט. גייט אריין דארט מען קויפט וואפלעס מיט נאך גוטע זאכן, יענץ מיט דענץ, געקויפט און געקויפט, האט נישט קיין געלט אויף דלק. פארוואס ביסטו געקומען דא אויף דלק? אויף געז? ער האט שוין נישט קיין געלט, ער גייט אכטונג אין די טעג די אלע וויכטיגע עניינים שטופ אפ אויף די אנדערע וואך, אויף נאך יום הקדוש, ווייל אנישט דארפסטו יעצט אנפילן דלק צו פארן א גאנץ יאר, זאלסט פארשטיין, דארפסט יעצט איז סייעתא דשמיא פאר גאנץ יאר, די אלע וויכטיגע זאכן וואס דארפסט זיך איינקויפן יעצט, פארשטייסט? די צייט נאכדעם אויכעט. ווייל אידן זענען פארנומען נאר מיט וויכטיגע זאכן, אבער פארשטיי פארשטיי ווי דו געפינסט זיך יעצט. אזוי גייט עס א גיי ארויף ביז נעילה, וואס טוט זיך נעילה אויבן? איך פארליינען נאר א לשון פון א ראשון א רוקח, כאפט אביסעלע, אבער א לשון פון רוקח, רבותינו שוין, א ראשון דארף מען לערנען מיט די לשון אינעווענדיג. זאגט לעת ערב בנעילה, לעת ערב חותם הקדוש ברוך הוא ועומדים כל צבא מרום אלה מימינים ואלה משמאילים, ואז וואס טוט זיך דעמאלטס, כל הנשמות עומדות לפני הכיסא להליץ, ועומדים שני מלאכים על גלגל הירח, זה כנפיו מסוף העולם עד סופו, וזה כנפיו כמלוא העולם, אחד סופר וחותם למיתה, ואחד לחיים. ואחד לחיים. והקדוש ברוך הוא חותם אמת. דאס איז בנעילה. זאגט דער לוקח ועד זכיתם איז די מינוט קענסטו אלץ איבערדרייען. יעדע יחיד. ועד זכיתם יוכל א יחיד לשוב אם ישבור ליבו בתשובה שלימה מתקבלת. נישט נאר דאס, עס איז באקאנט די תרומת הדשן זאגט דאך אין רש ע ח אז א איד וועט ענדיגן נעילה אפילו איינס אזייגער ביינאכט, כל זמן דער בית מדרש ענדיגט נישט נעילה איז אין הבימה מסתלקת, יא אזוי די לשון פון תרומת הדשן, מוציאים הכיפורים אין הדין והבימה מסתלקים עד שישלימו ישראל סדריהם, ביז מען ענדיגט נישט דאס, ואף על גב דכבר פנו היום ותוס' יום הכיפורים אין אלא עשה, אלא חביבים ישראל לפני המקום להקדוש ברוך הוא מנהיג בית דין של מעלה אחר סדריהם. וויסן וואס טוט זיך דארטן אין אזעלכע זמנים, אה! וואס א זמן אונז געפינען מיר זיך יעצט. ס'איז געווען א איד אין בני ברק געהייסן רבי שמעון דאסקאל, א יודע ספר, ער האט א געשעפט, ס'שטייט עד היום א געשעפט, א בגדים געשעפט, א קליידער געשעפט אין רבי עקיבא ווינקל פון ירושלים אין בני ברק. זאגט ער פאר זעכציק יאר צוריק ווען ער האט געקויפט דעם געשעפט, איז ער געגאנגען פרעגן סאטמאר רב זכרונו לברכה, מען האט אים מציע, די געשעפט איז אנדערהאלבן צימער, אבער דארטן אין רבי עקיבא ירושלים איז א מרכז, א צענטער, דארטן א מרכז, מען האט אים מציע געווען די זעלבע געשעפט, די זעלבע אנדערהאלבן צימער, אין אינמיטן שטאט, דארטן נישט קיין מרכז, אבער דארטן קאסט נאר א שליש, א שליש פרייז, האט ער געפרעגט סאטמאר רב צו ער זאל עס קויפן אינמיטן שטאט וואס איז נאר א שליש פרייז, אבער עס איז נישט קיין מרכז, צו ער זאל קויפן רבי עקיבא ירושלים און דארטן איז א מרכז. האט סאטמאר רב געזאגט שמעון, זאגט ער אים, ס'איז דא תפילות פון תנאים ואמוראים, תנאים ואמוראים, די עולם זאגט עס, תפילות פון ראשונים! מען זאגט עס, אלקי נצור איז א תפילה פון רבי, מען זאגט עס, תפילה, תפילות פון תנאים אמרו, מען זאגט עס, די תפילה פון ראשונים, מען זאגט עס, די תפילה פון א אחרון שבאחרונים, מען לאזט טאכן טרערן ווען מען זאגט עס, וואס איז א תפילה? תפילה זכה פון חיי אדם, ווייסט פארוואס? ווייל שטייט אויף א גוטן פלאץ, פאר כל נדרי, שטייט פאר כל נדרי. ער האט געקויפט טאקע דעם געשעפט דארטן רבי עקיבא ירושלים, עס שטייט עד היום הזה און עס איז מצליח, במה דברים אמורים? ווייל וויסן רבותי אונז שטיי מיר יעצט אויפן בעסטן פלאץ, יעצט ליל שלש עשרה מידות, ווי ס'איז געבליבן נאך ו' תשרי פרישטיג, אריין כאפן אריין רייסן, צו מיין די בעסטע פלאץ ווי אונז שטיי מיר יעצט, ווי איז דא א גרעסערע פלאץ אין פוילן אין אוסט פוילן, ועטרה שיטרה לו אמו. לאמיר נישט מאריך זיין מ'דארף זיך שטעלן סליחות, נאר א מינוט רעדן, ס'איז דאך דא צוויי מצוות היום, בקיצור נמרץ, דא א מצוות דרייסא דאורייתא און יום כיפור פון וידוי, איז ודאי, פארליין א לשון פון רבי ר' מיילעך ווי אזוי מ'דארף זאגן וידוי, אין ליקוטי שושנה זאגט ער אזוי די לשון, ומלמד אותנו הקדוש ברוך הוא להתוודות בדרך הזה. שאנחנו בטוחים בחמלותו יתברך שמו און מיר זענען פארזיכערט שירחם עלינו וימחול לנו על כל חטאותינו, זאגט ער ולא בעצבות שמפרש את חטאיו ומעורר דינים על עצמו, כי אם בבטחון גדול אז דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין, כמאמר הכתוב ומודה ועוזב ירוחם. מיט א בטחון, איך גלייב אין דער רבוש"ע גייט מיר מוחל זיין, נישט עצבות, און דער רבוש"ע גייט מיר מוחל זיין. דער בעל התניא שרייבט עס אויף א גאנצע דער רבי מיילעך זאגט אויך אויף א גאנצע, ער זאגט אז אז דער בעל התניא זאגט אז חזל האבן אזוי מחמיר געווען ספק ברכה ספק ספיקא, און דא האט מען געזאגט סלח לנו מעם חטאנו, ברוך אתה ה' חנן המרבה לסלוח, מיט דער צו מ'זאל געווען א צילו של ספק אז מ'האט דיר נישט מוחל געווען ווי זאגט מען קובע געווען א ברכה ברוך אתה ה'. ס'טייטש א מיליאן פראצענט מ'האט דיר מוחל געווען. דאס איז דער וידוי. ס'איז געווען ביים בית אהרן געווען א איד האט געהייסן ירוחם. און דער בית אהרן פלעגט אים כסדר צושיקן צום עמוד, ירוחם גיי צו צום עמוד. איינער האט אים מקנא געווען. האט ער געפרעגט דעם בית אהרן ווייל איך הייס נישט ירוחם שיקט מיר די בית אהרן זאגט מיר דער רבי נישט צו צום עמוד ווייל איך הייס נישט ירוחם. האט דער בית אהרן געזאגט אז דו זיי מודה ועוזב וועסטו אויך הייסן ירוחם. ספרדישע זינגען שוין פערציג טעג יעדן נאכט חטאנו לפניך רחם עלינו. איינער קען דעם ניגון, יא? וואס א קשר האט איינס מיטן צווייטן ווייל חטאנו לפניך וועגן דעם רחם עלינו? ווייל חטאנו לפניך וועגן דעם רחם עלינו? ביטע נעם ווייל מודה ועוזב ירוחם אז דו זאגסט חטאנו לפניך איז רחם עלינו? איז זאגט דער איז זאגט דער רבי ר' מיילעך אז דארף זיין בבטחון גדול אז דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין. צוזאמען מיט דעם רבי ר' מיילעך, צוזאמען מיט דעם, געדענק אויך דאס ישמח משה, אביסל לייגט עס אריין אין קאפ א נאדל. שמעתי מפי מגידי אמת, זאגט די ישמח משה, אז ווען א מענטש שטייט מיטן קיטל און מיטן טלית איבערגעדעקט יום הקדוש, און ער הייבט אן צו קלאפן אשמנו, וידוי, זאל ער א טראכט טון צו זיך, אז איך וועל נאך שטיין מיטן קיטל, דאס איז די תכריכים, און מיטן טלית איבערגעדעקט, מען באגראבט מיט א טלית דארטן, איך וועל נאך שטיין, ער וועט נאך שטיין מיט די קיטל די תכריכים מיטן טלית איבערגעדעקט און ער וועט שרייען נאך חטאתי עויתי פשעתי, און דעמאלטס וועט עס נישט העלפן, און יעצט העלפט עס יא, און נאכדעם זאל ער אנהייבן חטאתי עויתי פשעתי, ואז יעשה עליו הדבר רושם. געדענקען דעם ישמח משה און געדענקען דעם רבי ר' מיילעך, עס איז בכלל נישט קיין סתירה. ס'זאגט צוזאמען ובכן תן פחדך ובכן צדיקים יראו וישמחו, ס'גייט צוזאמען. בבטחון גדול אז דער רבונו של עולם וועט מיר מוחל זיין, אבער געדענקען ווי אזוי צו זאגן דעם וידוי, דעם ירא שמים, שמעתי מפי מגידי אמת, אז דער מענטש איידער ער הייבט אן צו קלאפן אשמנו, זאל ער זיך מתבונן זיין, ער וועט נאך שטיין מיטן קיטל, דאס איז די תכריכים, איבערגעדעקט מיטן טלית, מען האט אים באגראבן מיט א טלית, און ער וועט שרייען חטאתי עויתי פשעתי און ס'וועט נישט העלפן. און יעצט העלפט עס יא. נאכדעם זאל ער אנהייבן צו קלאפן ואז יעשה לו הדבר רושם. ר' מהרל זאגט אז די וידוי איז איז ממש פשוט ווי איינער האט אנגעמאכט פאר יענעם אזא פארברעך, ממש א פארברעך, ער גייט אים איבערבעטן, ער פאלט אים אריין אין שויס און בעט אים איבער, ער זאגט אים, ער וויינט אים איך בין נישט בסדר, יענער קען אים נישט מוחל זיין, דאס איז וידוי. פאלסט אריין אין דעם רבונו של עולם. און אזוי ווי די ספר החיים דער ברודער פון מהרל, ער זאגט מען נעמט דעם אגרוף און מען קלאפט דאס אויפן הארץ ווייל אתה גרמת לי לפשוע שטייט דאך אין אברהם, אבער פארוואס נעמט מען א אגרוף להכות באגרוף רשע? יא. אפרים וואלאזשינער ברענגט עס ברענגט עס אויף א גאנץ יאר אז ס'איז בדוק ומנוסה, זאגט עס אויף א גאנץ יאר, בדוק ומנוסה, לא עלינו עס כאפט עפעס א מענטשן לא עלינו. און ער איז זיך מתוודה, גלייך לאזט אים אפ די איסור. גלייך לאזט אים אפ די איסור. ער רעדט אין אזא טאג וואס איז א מצות עשה דאורייתא דוד. ס'איז דא נאך א מצות היום רבותי, וואס דאס איז פאסטן. די אייבישטער העלפן זאלן מיר האבן א לייכטע תענית. זאגט אמאל רבי יענקעלע גאלינסקי זאגט אמאל, עס איז געווען די תקופה ווען די צענער, ס'איז דאך נישט געווען צו עסן דא, די ישיבות, ס'איז נישט געווען קיין געלט, נישט געווען צו עסן. מ'האט געמאכט אמאל א אסיפה פון גבירים, געלט פאר די ישיבות. מ'האט גערופן דעם פאנאוויטשער רב זאל רעדן. פאנאוויטשער רב האט געדארפט רעדן. און פאנאוויטשער רב הייבט אן צו זאגן, וואס איז דאס געלט? די עיקר תורה, תורה, תורה. אזוי האט ער אפגערעדט א גאנצע שמועס, וואס איז דאס געלט איז גארנישט, נאר תורה. האט ר' חאצקל סאלנער געזאגט פאר פאנאוויטשער רב, מ'האט דיר גערופן דא רעדן אויף געלט, דו ווייסט מ'דארף דא געלט? ס'איז נישטא דא צו עסן, וואס טוסטו זיך צו רעדן דא אויף תורה? מ'דארף דא געלט, מ'דארף ארויסנעמען פון זיי יעצט געלט. זאגט פאנאוויטשער רב פאר רב חאצקל סאלנער, וויפיל צייט עסט מען? א שעה? אבער לערנען לערנט מען זעכצן שעה. האט רב חאצקל געענטפערט, אבער פאסטן פאסט מען פיר און צוואנציג שעה. און פאסטן פאסט מען פיר און צוואנציג שעה. פארוואס איז עס דערציילט יעצט? יעדע יום טוב האט א סעודה, מען זינגט, מען טאנצט ביי די סעודה. היינט פאסט מען זעקס און צוואנציג שעה. זעקס און צוואנציג שעה ביסט מקריב די חלב ודם פארן אייבערשטן, דו ביסט דעמאלטס א מלאך, ביסט דעמאלטס בעטרה שעטרה לו אמו, ביסט בעטרה 26 שעה, שטייט אין רבי ר' מענדעלע רימינובער אז תענית פון יום כיפור האט ער מחמיר געווען, מחמיר געווען, ער האט געזאגט היות אז א תענית וואס שטייט אין תורה איז מצד דרך הטבע איז די צום מזין דעם גוף, ס'איז נישטא קיין סיבה מיקל צו זיין ווייל די צום איז מזין דעם גוף, און ער האט געזאגט א תענית פון יום כיפור איז מסוגל לאריכות ימים. ס'ווערט אביסל שווער די תענית, זאל זיין גאר א לייכטע תענית, אבער אין סוד של עבודה שטייט אין פרק עשירי, ער שרייבט דארטן פשוט היא ששכר קיום מצות עשה זו פונעם פאסטן שכרו מרובה יותר ווייל כי צערא דגופא עדיף, ווען ס'ווערט דיר שווער די תענית זאלסטו וויסן אוי ווי דו ביסט מקיים יעצט די מצוה בהידור, מקיים מצוה בהידור, יא פאר אתרוג אן א בלעטל צו צאלן נאך אביסל געלט הא? אן קיין בלעטל, ס'איז די זעלבע זאך ווען ס'מוטשעט דיר די תענית און ביסט מקיים די תענית נפשותיכם אזוי בהידור, ער שרייבט דא מורא'דיגע זאכן, ער זאגט יתבונן כל אדם בשכלו כי ראוי וטוב לו לשמוח שמחה עצומה עד מאוד בכל רגע בצער העוני מאכילה ושתייה וחליצת הסנדל על קיום מצות עשה מן התורה שמקיים בכל רגע שטוב לו עיני. זאגט ער בוודאי מי שתקיע בליבו אהבת הבורא יתברך שמו ויתהלך חשקו ורצונו שיתארך היום הצום הקדוש הזה כפלי כפליים. מיין זיידע זכרונו לברכה, רבי משה מרדכי לעלובער, האט געהייסן אמאל די צוויי אינגעלייט אין ירושלים, עפעס א יאר ערב יום כיפור, האט זיי געהייסן ארויסנעמען די צוויי בלעטער פון יסוד שורש העבודה, וואס שרייבט דארטן אויף כוונת הצום אז מען זאל זיך פרייען ווען ס'ווערט שווער, ער האט געהייסן ארויסנעמען די צוויי בלעטער, פאטאגראפירן און צושפרייטן אין גאנץ ירושלים. ס'איז געווען א פעם יחידה ומיוחדת, ס'איז נישט געווען, ביי אים איז נישט געווען די מעשות, די פרשה און די זאכן. דאס אלעס רבותי, פארשטייט זיך, דאס איז ביז א דאקטאר. אינעם רגע וואס א דאקטאר זאגט נישט פאסטן, פארשטייט זיך מיט א רב א דאקטאר, איז דאך קלאר פאר יעדע אידישע נשמה אז עס איז די זעלבע זאך פונקט ווי די פאסטן. ס'איז קלאר איז דא א מורא'דיגע בריוו וואס שרייבט רבי שיעלע בעלזער צום צמח צדיק. די צמח צדיק די דאקטוירים האבן געזאגט אז ער נישט פאסטן. און די עולם די גבאים האבן שטארק מורא געהאט אז ער גייט פאסטן. האט מען גערעדט מיט רבי שיעלע בעלזער האט אים געשריבן א בריוו, איך וועל נישט פארליינען יעצט דעם גאנצן בריוו, איך וועל פארליינען צוויי שורות. ער שרייבט אים דארטן בסוף אזוי זכרתי, איך געדענק, שרייבט ער אים, בעת שאדוני ומרבי זצל ווען זיין טאטע דער שר שלום היה חולה און דאקטוירים האבן געהייסן ער זאל עסן, והלכנו במבוכה מיר האבן מורא געהאט פן לא ירצה לאכול ביום הכיפורים אונז האבן מורא געהאט ער גייט פאסטן, דאקטוירים האבן געזאגט עסן. אמנם, שרייבט אים רבי שיעלע בעלזער, איז על בגודל צדקותו היה זריז בדבר, ער איז געווען דא די זריז, ותיכף אחר כל נדרי מיהר וציוה ליתן לו לאכול כפי שהיה צריך, האט געהייסן צוגרייטן עסן וויפיל די דאקטער האט געהייסן, ואמר בזה הלשון פארן עסן ליל כל נדרי האט ער געזאגט הריני מוכן ומזומן לקיים מצות בוראי כפי שאמרו חזל, ואכל בשמחה יתירה, כמעט לא ראינו שמחה כזאת רק בעת אכילת מצה ונטילת לולב. אזא שמחה האט מען נישט געזען נאר ביי מצה און נטילת לולב, איר הערט א לשון? דאס הייסט עס אמת עבודת השם. א מענטש איז אזוי שווער, א מענטש דארף מאכן צו דינען דעם אייבערשטן און צו דינען זיך, דינען דעם אייבערשטן איז דאס די עבודת השם יעצט. איינער איז אריינגעגאנגען צום חזון איש, די אייבערשטער העלפן אלע זאלן האבן א לייכטע תענית און קיינע אייבערשטער זאל זיין א לייכטע תענית, אבער איינער אמאל אריינגעגאנגען צום חזון איש האט געזאגט ער האט עגמת נפש ער דארף ער דארף עסן יום כיפור דאקטער האט אים געהייסן האט אים חזון איש געזאגט כ'האב נאכנישט געהערט איינער וואס זאגט ער האט עגמת נפש ער דארף מאכן א ברית שבת די זעלבע א ברית שבת איז די זעלבע זאך מילה איז א הארב מלאכה אבער מילה איז דוחה שבת דוחה שבת איז ביי דיר דוחה יום כיפור איז די זעלבע מצוה פונקט דער וואס פאסט אזוי איז דא א בריוו וואס די שם משמואל שרייבט צו איידעם זיינע ער שרייבט אים חלילה חלילה אחמר האט אנגעזאגט חלילה לך להחמיר, חלילה לך פאסטן, כי מי שציוה לצום מיום הכיפורים, הוא ציוה לשמוע על הרופא ושלא לצום. ער האט דאך געהייסן הערן דעם דאקטער און נישט פאסטן. זאגט ער וכן בענין התפילה, האט אים געהייסן נישט ארויסגיין פון שטוב, בידיעה שהשליח ציבור מוציא הנך דניסה ואפילו עם שבשדות. איז ער מסיים דעם בריוו ובכן, אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יונך, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך, ויהודיע זאגט ער אים שפסוק זה בת קול שיצא בימי שלמה, על שאכלו ביום הכיפורים בבניין הבית, ווען מ'האט געגעסן יום כיפור דעמאלטס איז ארויסגעגאנגען די בת קול. לאמיר מסיים זיין מיט אייער מצוה וואס איז דא, וואס איז די מצוה? כל האוכל ושותה בתשיעי כאילו נצטוו להתענות לייגט צו תוספות און רבינו יונה שערי תשובה אויכעט, נישט כאילו התענה נאר כאילו נצטוה להתענות והתענה. וואס הייסט כאילו התענה? מען טאר דאך נישט פאסטן תשיעי. וואס הייסט כאילו? זאגט תוס' כאילו נצטוה להתענות און והתענה תשיעי ועשירי. דער רבינו יונה ווען ער ברענגט דאס אין שערי תשובה זאגט ער צוויי מורא'דיגע טעמים וואס איז די גרויסע ענין כאילו התענה תשיעי ועשירי. דער ערשטער טעם איז אז דו ביסט פרייליך ערב יום כיפור, דאס באווייזט אז דו ביסט באדייגערט פון די עוונות. ביסט פרייליך אז מען גייט מוחל זיין די עוונות. ער שרייבט דא כי הראו שמחתו בהגיע זמן כפרתו, ביסט פרייליך אז ס'קומט ותהיה לו לעדה, דאס איז א עד על דאגתו לאשמתו ויגונותיו לעוונותיו, דאס באווייזט אז דו ביסט טאקע באדייגערט פון די עוונות. איין טעם. די צווייטע טעם א מורא'דיגע טעם. וואס איז די ענין פון עסן ערב יום הקדוש פון די שמחה, זאגט ער אזוי די לשון והשנית כי בשאר ימים טובים אלע ימים טובים אנחנו קובעים סעודה לשמחת המצוה, דא א סעודה. פארוואס מען קובע סעודה לשמחת המצוה? ורבינו יונה כי יגדל וישגה מאוד שכר השמחה על המצוות, די שכר פון שמחה אויף מצוות דאס איז יגדל וישגה מאוד מאוד, דערפאר מאכט מען א סעודה, און דאס ברענגט איבער די פסוקים, ראיתי בשמחה להתנדב לך, תחשוב לבד השם אלקיך בשמחה טוב לבב, זאגט ער איז מפני שהצום ביום הכיפורים נתחייב לקבוע סעודה על שמחת המצוה בערב יום הכיפורים. נו די גייסט נאר. דער של"ה הקדוש ברענגט עס אויך פון רמק אבער אסאך שארפער. זאגט לשון אלוקי מהרמק אז היות היום הקדוש איז דאך דא דאגת עוונות ואין כל ישראל הם תלויים לאביהם שבשמים לכן הקדימו תורה ומצוות אכילה בתשיעי כדי שישמח פוי תשיעי ואז תתקבל התענית העשירי מפני שעינוי העשירי אינו נרצה לפניו מפני שהיא בדאגה אלא אם שמח בתשיעי אז מקבל תענית העשירי. נאר ווען מ'איז שמח בתשיעי דאן איז מקבל תענית העשירי. און קומט אויס אז די שמחת התשיעי, רבי שלמה קלוגער זאגט עס עפעס א גאר שטארקע, ער זאגט אז למעשה זאגט רבי שלמה קלוגער, דאס איז זיין לשון, א לשון רבי שלמה, דבאמת יום הכיפורים מצד עצמו. ראוי להיות יום הדין גדול ונורא מאוד, יום כיפור פייער, רק על ידי שישראל אוכלים ושותים בערב יום הכיפורים, ומראים בטחונם בו יתברך, כמו שכתוב הטור בסימן תר"ד מהחיות. בשם החיות, אזוי שרייבט ער, פונקט די טור ברענגט בשם החיות, אז די עסן איז באווייזן די בטחון בו יתברך, מיט דעם זאגט ער לכך בטחון זה גורם שמהפך את יום הכפירים מיום דין להיות יום רחמים גמורים, זאגט רבי שלמה קלוגער, דער בטחון פון ערב יום כיפור, די דאס דאס דרייט איבער יום כיפור מיום דין ליום רחמים גמורים, ואם כן כיוון דאכילת ערב יום כיפור גורמת לכל יום הכפירים, לכך ישוקל כיום הכפירים עצמו ויוצא של יום הכפירים. די עולם ווייסט דאך וואס ער מיינט די חיות, יא? אלע ווייסן די מעשה, מעשה בשוטר אחד, דער טור ברענגט א מדרש, שוטר העיר שאמר לעבדו קנה לי דגים, ער קומט האט נישט געטראפן נאר איין פיש און ער האט געצאלט א זהיב, און ס'איז געווען א חיות וואס האט מוסיף געווען ביז ער האט עס מעלה געווען לחמישה, און דער פיש איז געבליבן ביים חיות. דער עבד איז צוריק געקומען צום שוטר האט אים געזאגט ער האט נישט קיין פיש, האט אים דערציילט אלעס, דער שוטר האט געשיקט רופן דעם חיות, פרעגט וואס ארבעטסטו א חיות? וואס האסטו געקויפט א פיש פאר פינף זהיבים? און וואס האסטו נאך נאך צוגענומען פון מיין עבד? האט ער אים געזאגט ואיך לא אקנני אפילו ביד אפילו פאר צען, כדי לאכלה ביום כזה שציוונו הקדוש ברוך הוא לאכול ולשתות, ושאנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יכפר לנו עוונותינו. עוונותינו. אמר לו אם כן יפה עשית ופטרו לשלום. ווייל אונז זעמיר פארזיכערט ער גייט אונז מוחל זיין די עוונות. דער בית יוסף ברענגט א מדרש אין בראשית רבה י א, מה פרע לו הקדוש ברוך הוא, אז אהיים געגאנגען און אויפגעריסן דעם דג און האט געטראפן דעם בריליאנט. וממנו נתפרנס כל ימיו. האבן צדיקים געזאגט אז די געדאנק פון דעם איז, אז פון די סעודה ערב יום כיפור איז די פרנסה א גאנץ יאר. און מסיים זיין מיט דעם ווארט רב שיעלע בעלזער וואס ער זאגט וואס איז די ענין פון דעם תענית, וואס איז די ענין פון תענית, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט רב שיעלע בעלזער, רב שיעלע בעלזער זאגט אזוי, וואס איז די ענין פון עסן ערב יום הקדוש, ער זאגט, אונז זאגן מיר שטענדיג ביי יעדן, ביי יעדן תענית בעטן מיר שימית חלבי ודמי שנתמעט היום, זאל זיין כחלב מינך על גבי המזבח. מיט רבי שיעלע בעלזער ווען ווערט נוצר די חלב ודם וואס ווערט נתמעט ביים תענית? די חלב ודם וואס ווערט נתמעט ביים תענית ווען ווערט עס נוצר? פון דעם עסן פארן תענית. זאגט ער וואסערע פנים וואלט געווען ווען ערב יום הקדוש איז א רשות צו עסן, דו עסט זיך אנעסן מיט דיין אכילת רשות, און וועט נוצר ווערן חלב ודם של רשות, און די חלב ודם של רשות איז מקריב זיין יום הקדוש? מה עשה הקדוש ברוך הוא? ערב יום הקדוש האט געמאכט א מצוה צו עסן, ווערט די נוצר חלב ודם של מצוה, ביסטו מקריב חלב ודם של מצוה. דאס האט געזאגט רב שיעלע, האט זיין זון רב יששכר דוב געזאגט אז דאס איז די טייטש פון פזמון, די פזמון זאגט מען ערב יום הקדוש ירוצה צום עמך אשר דמו לך מה זה יום כיפור איז מקריב די דם, וואס איז דאס א עולה? מקריב זיין די דם איז א עולה, חשוב חלבו כעל זבח, זבח איז א שלמים, מחר חתום עליו אות חיים. חתום עליו אות חיים, און מחר יהיה אות הזה, מארגן וועט עס ווערן א עולה, היינט א שלמים מארגן וועט עס ווערן א עולה, דער רבונו של עולם רחמנות און אלע זוכה זיין צו א גמר חתימה טובה, מיט א לייכטע תענית.